Ofo alofa ma faatalofa atu Samoa i lau maimoaga i lenei vaega o le afiafi. Ina ua 15 minute ua tea nei le itula e 4 i le tautua faaauau a lau Blue TV. Aemaise foi o le tatou polokalame toe amata o lenei vaiaso, tautai ae ma le manuia faiva o le tatou atunuu. Le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia, faamalulu faunono ona ua tau tuai teisi. Ia, le tatou taimi amata o lea ua 15 minute e tea ai. Ia, ona sa tau tulituli mai lava foi ia tulaga o le tatou ofisa ua fai si ou pisi nei i lenei taeao. Ia, mai lava i le taeao seia oo mai i lenei taimi o le aoauli. Ia, viia le agalelei o le Atua. Ui o lea, ia o le tou auauna lenei Asiata, lea foi ua see mai luga o peau ma galugalu o le ea. Se i fai se tatou tala i le amatalia foi o lenei vaiaso mai tiute o galuega o feau foi sa fita i tuga, ia, ma gapatia ai si o tatou atunuu. E le gata foi lea, o le toe amatalia o galuega, ia, i tulaga o aso foi faitau faigaluega o lenei foi vaiaso i le Aso Gafua lenei, aso se 22 o le masina lona fa o lenei tausaga, po o le masina o Aperila 2024. Ia, viia le agalelei o le Atua. A tele ni upu tatou te talanoa ma o tatou feiloai ai ma gafetau o le soifua e pei o le tala ia Leutogi Tupaitea, e tele lava i le viiga o le Atua, aua ua mou atu foi ia le atuava ma le atuvasa ua to foi i tua Apolima. Ioe, tulaga foi o le weekend sa feagai ma i tatou, ia o i latou foi i le Sapati Aso Toonai, o i latou foi e tapuai foi ia i le aso paia o le Atua i le Aso Sa. Ia po o le a foi le aso o lo o e tapuai ai, ia faatalofa ma ofo alofa atu Asiata i le amatalia foi faiva o lenei vaiaso ia te oe le uo pele, ia te oe le uo mamae, ia o paaga foi i totino a le tatou Blue TV. Lenei polokalame ua faaigoaina o le Tautai Ae. Ae manatua, o tatou lava ia i Niu Sila, Ausetalia, Samoa ma le Pasefika ma nisi atunuu ese o le kelope o lo o tatou taimi ma sone faatasi. O le Aso Gafua lenei. Ia ae le tuumamaina ai foi pe tuua i lalo lau faatalofa faa-Aso Sa. Ioe, ia Amerika, Amerika Samoa, Hawaii ma nisi o atunuu o lo o latou faitau aso faatasi pe sone faatasi ma i latou o le isi foi itulagi. Ia, Sapati manuia, a faapea la o lea e te mafuta mai i Amerika, ia ou te iloa o lea ua maea toanai o le afiafi, ia pe ua fai malologa po ua faasolo foi malologa o le afiafi. Ioe. Ia, good evening ia te outou i lenei aso sa paia o le Atua, e le taumate, sa to ma tauina le upu a le Atua, o le upu folafola, aua o matou la ia o ananafi. O ananafi lea sa matou faalogologo ma tufi taufao afioga paia a le Atua e tauala mai ia latou, ia tatou auauna, auauna a le Atua. Ia o tatou auauna, auauna faaleagaga, ioe, po o matua faaleagaga i so o se fatafaitaulaga, po o le aufaigaluega a le Atua. Ia viia la lona suafa mamana, aua pe lau ia o le fiso pe lau o le tolo e pei o le mavaega tama o le Tuamasaga, ae ala e tasi lava i le mauga i Olo. Faafetai i le Atua ua tatou avatuli ma ava fatafata e pei o le feiloaiga i Vaopipi e Sauluaga ma le Malietoa. Ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, fai mai foi upu ia o le mavaega nai malae o le ma po o le feiloaiga nai malae o le ma. Ia, ua soosootuli e pei o le tala i le fono faanafanua. Viia la le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili, le faailoa mai e le tamaitai ia Joy Tofilau Tuku Moeatu, ua 20 e tea ai le 10 i le po. Faatalofa atu ai la ma ofo alofa atu ai ia te outou Samoa le atunuu pele aemaise o lo o papaaao mai i le Malo tele o Meleke. I lenei vaega o le afiafi, faatalofa atu i feoi o le talalelei, so o se fatafaitaulaga lava, Ekalesia EFKS, Ekalesia Metotisi, Ekalesia Katoliko, Ekalesia Iesu Keriso o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Ekalesia Faaolaina, Assemblies, VOC, o le Worship Centre, Nasareta, Aso Fitu, Tutoatasi ma le toe Misiona, o le Molimau a Ieova, Papatiso, o ai se ekalesia i te ua misi ia te au. lotu ʻenelagi, ma le anoanoai. Ia ua misi ia te au. Faatalofa atu ma ofo alofa atu. Feoi o le talalelei. Ioe, malo le soifua maua, malo fai o le faiva. Ua outou togi o se seu ua lagatila, ua faapulou le tualima, faamalo fai o le faiva. Leaga e le faigofie, tou te silafia outou. E le fou foi le mea lea o le faitio o le upu ia o aufaigaluega a le Atua. E le fou. E le fou le upu ia o aufaigaluega a le Atua leaga o mea na tutupu mai le feagaiga tuai na tutupu foi i le feagaiga fou na tutupu i taimi o Iesu Keriso. A faaauau lava, e ia e, e faifai upu leaga alii i feoi o le talalelei. Ia, ou te faatalofa atu ai la i lenei vaega o le afiafi i so o se faafeagaiga taulagi, aemaise foi nai ou matua faaleagaga, Pastor Fata Waita Fata ma le faletua Melody, welcome back, toe taliu mai ia si a matou faletua po o le tina foi o le galuega mai Samoa, faimalaga atu foi, ia, toe foi mai ma si ona tuaatina. Malo lava i le latou i le ea ma le latou i le vasa. Fai malaga manuia. Ia, faatalofa foi ia i le susuga i le faafeagaiga. E ui o le taulaga soifua lenei aiga, ioe, i Olofetuu, i Sataua, ia o le tua lava foi o Faupapa ma Faanuualii. Ia, a o lea e faaoo pea i Niu Sila nei po o Aukilani, susuga Reverend Patty Crichton. Ia, na malaga mai susuga i le faafeagaiga ona o nisi foi o alo ma fanau, ia ua faamanuiaina i tulaga o aoaoga ma tumatie, ia i matatia foi ua ausia ua faauuina e avea ma loia. Ia, le ala la lea o lea e faaoo pea ai la i nei le susuga i le faafeagaiga malaga mai. Faafetai foi i avanoa na tatou faasoa ai. Ia, tulou e le taia foi i fale, oe le uso, a o le susuga i le faafeagaiga. Malo le malaga manuia, taimi foi o le faaiuga o lenei vaiaso toe foi le uto i Samoa. Ia, momoli atu alofaaga o Asiata ma le polokalame. Ia, i lau susuga i le faafeagaiga, i ina i Aleisa, o lo o la galulue ai foi. Ia, ma so o se faafeagaiga lava, ioe, aemaise foi la le susuga i le faafeagaiga o le EFKS i ina i Papakura sa matou feiloai foi ma le faletua. Oi sole. E ese lou lagona fiafia ae ota talanoa i ni faafeagaiga ae saafi mai ma sasagi faamanuao mai. Ma faafetai mai le polokalame, le logologo puialiiina, aemaise foi o le tautua. Momoli atu ai la le faafetai tele ia i le susuga i le faafeagaiga a Fotu ma le faletua. Ia, aemaise foi o le paia o le Ekalesia ma le nofo a alo. Faamalo, faafetai tele i le mafutaga. Ioe, talia ma le faletua, faafeagaiga EFKS foi. Ia, o nisi lava o EFKS ua ou le maua atu. Ia, le susuga ia Fotu ona ou pule. Ioe, e le, leaga o le suafa lea, o le igoa ipu. Ioe. Ae ou te le taua atu ia outou le tagata tautaua ai Samoa ma le suafa lauiloa e ona le igoa. Sue lava e oe ia. Ioe, e taua foi le mea lea o lou alu lava o oe e sue le igoa ipu, a o le suafa lena o Fotu ona ou pule ma le faletua. Ioe, faatalofa atu ai Asiata ia ma le polokalame tautai ae i lenei vaega o le afiafi. E tele foi isi au uo faafeagaiga, ioe, ia nai au toeaiina malolo manumalo o Masunu Tumapu, ia Kafiolae, po o a ma isi au toeaiina o Masunu. Ia ae le gata foi i lea o Tanielu Mamea, faatalofa atu ia Reverend Aumua Tovia ma le faletua, ioe i ina i Papatoetoe. Ia faatalofa atu ia se i alu muamua ona ou faatalofa i nai au faifeau toatele. Ia Lima i ia Lady Siotara, le EFKS i ina i Otara. Ia Maafala, talofa e. Le gale lolo ma foi o le iputi ma si faafeagaiga. Ia faapea Maafala po o le a ea le taimi e sau ai lenei ulupoo ma le ioe e fai se matou iputi na taulagi. Faatalofa atu lava i le susuga i le faafeagaiga ia Maafala Lima. Ia ua alaga e lua Maafala, o Maafala Lima ma Maafala Koko. Faatalofa atu ai i faafeagaiga uma lava ia, ia i lenei vaega o le afiafi. Ia, faasolo atu i afioga i Patele, talofa e, faatalofa atu ia Faramaiko, Faramaiko, faamanuia atu ia le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Po o e maimoa mai pe ke le o maimoa mai foi. Enderman, faatalofa atu ai. Gata i lea o Deacon Saneli, ka o kai, iolai. Special faamalo ma le faatalofa foi i le faauluuluga foi o le Assemblies latou ia. Congratulations once again i le superintendent po o le taitai aoao o le Ekalesia Faapotopotoga a le Atua, Assemblies of God i nei Niu Sila atoa, ia le taitai ia Taeli, ioe, ma le faletua foi ia Line, ia, viia le agalelei o le Atua. Susuga ia Toeaina, sa avea ma Toeaina lea ua taitai ia Taele Muavai, ia, ma le faletua ia Line, o le Sui Taitai o ua galo ia au se ia Faamanu, Faamanu ma le faletua. Fio la e alii sole. Ia o le mea foi lea e maua le umi le toe feiloai ngai, ioe, ngai au uo faifeau. Faamanu ma si ona faletua le Sui Taitai o le aao tusitusi, ia, faatalofa atu i le susuga ia Pastor Tuliatu Sefo, ia, ma le faletua ia Seti mai lalo i Flaxmere, Hastings, o ia o le aao tusitusi o le Pulega atoa lava Niu Sila. Ia, ma le teuoloa le afioga i le Aloalii, susuga i le faafeagaiga o le afioga i le Aloalii ia Galumalemana, Veni Morisa ma le faletua ia Annie Morisa. Ia, aemaise o le toatele lava. Ia, ma le anoanoai lava o nai au uo faafeagaiga, ioe, faamalulu te ua misi aku. Ia, aua te popole. Ke fua e faapea mai ua misi ua ou fai mea faapito ae leai. Ia, e a foi ua magalogalo foi i le isi taimi latou ia. Ia, ae le a misi ia te au upu ae masani ai, e le misi i luma o le silafaga a le Atua. Ioe, faatalofa atu ai ma ofo alofa atu ai ia te outou uma, ou te iloa lelei o lo o outou tatalo foi i lenei polokalame, ia aemaise foi o le saogalemu o le fai polokalame. Faatalofa atu ai i le matou swimming pool gang, ia, i lenei vaega foi o le afiafi. Ia se i tatou toe potopoto foi taeao. Ioe, leaga o Aso Gafua ia, o aso ia e tele lava au meetings e fai. O le ala lea o le a tatou, na tatou le feiloai ai analeila. Ae toe sui foi le tatou ula ma fogofogo foi le tatou ie afu le aso a taeao, ia pe a tatou feiloai foi. Lagi e mama. Faatalofa atu i le tofa i le vaa i malae, le mafuta mai Ausetalia ma si ona faletua. Toatele lava, ia, aemaise foi ia le tofa i le vaa i malae Asiata Lagolago, po o Asiata Lagolago Selesele Fauatea. Ia, a ou vaai nei i le suafa o, tulou, si ou uso lea e every time e pop up ai i luma o lau polokalame ma ana komeni, e tu ai lou loto ma lou manatuaina le sui faipule i loga lenei nuu o Satupaitea po o lenei itumalo silafia uma e le toatele. Ia, ua lagomau mai tiasa, tasi lea toa i totonu o le Maota i Tiafau. Ioe, Asiata Lagolago. Ia, lea foi la ua soo le fau ma le fau, ia, sui lava foi mai nisi o mau Asiata sa i ai o autovaa atu. A o taimi lava la ou te vaai atu ai la i le igoa lea po o le suafa lea, e tau e aloka mafaufau i taimi foi o le toeaina tetele. Ia, faafetai tele lava foi le lagolagosua i le polokalame. E le gata i lea, ia, o le toatele lava foi o nisi foi o nofo fealoaloai. Sa Asiata o lo o maimoa mai i Ausetalia, Asiata Simo, ia, ma le faletua foi, ia, ma Suli ma Feoi. Ioe, tasi lava foi le aiga, faamalo atu, ofo alofa atu ia te outou. Faatalofa atu i si ou uso ia Laavala Tiukun ma le faletua le mafuta mai i ina i Melepone, Ausetalia, ka Fiolae, Kamiki Vaikoloa, Kamiki o CCWS. Si ou uso Risco Ulutoa, o le a si vaega lea e te fia oo mai? Uso fia momoli atu a talofaaga i le auvaa malosi o le paepae o Lupoo mai Aua. O le a faasauni atu mo le tuugavaa o le fua Tutuila ma Manua. O le a faataunuuina lea i le aso Lua. Alofaaga momoli atu nei i Anchorage i Alaska, ioe, mai i le siamupini e le i alovaa i le olaga atoa o Risco. Faatalofa atu i le toatele o tatou luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Si ou uso ia Fonoti, le afioga ia Fonoti Turisi. Po o le Turisi Live Fonoti. Ia o le afioga foi i le Tafaifa. Ua laga o faalagiga ia sole pe tou te le fiafia i isi suafa aua e i isi tagata. Ioe, e tau atu loa le suafa ma faalagi fai mai, e pēlā ea. Faamolemole ia. Faamolemole ia o mai lalo o tou loko. O faalagiga o le tamaloa o le suafa Fonoti, o le tupu tafaifa o Samoa. Ioe, e tafaifa, ae toe tupu. Ia ua tou vaai la tatou. Ah. Susuga e pulou loa le tavou faatalofa atu. Ofo alofa atu Asiata, le afioga ia Pafuti, Faialofa Magele, ia, ma le toatele o outou luga o le polokalame. Faatalofa atu Asiata ia te outou uma lava i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa foi faapitoa atu i nai ou tuafafine e mafuta mai Amerika ia Samoa Tu ma le va o Atua. Ioe, matua masaga maana. La e mafuta mai gasu i na i Amerika. Faafetai tele lava lea ua taunuu mai ia le faamomoli lea sa malaga mai ma le susuga i le toeaina Elder Edmund ma Elder Lani, faafetai tele lava. Ioe, faafetai lava i le tusa ai foi o le agalelei ma tulaga foi. Ia, i nai vaega foi sa mafai ona faaooina mai. Ia, o le tatalo foi i le Atua ia toe faatutumu mea ua faaalu. Ioe, i nai ou tuafafine ia i ina i Amerika, aemaise foi le tuafafine ia Tumema, ia, ma le Tautoga, ioe, Tofa po o le fetalaiga ia Talauena ma le nofo a alo, faafetai tele, ma le toatele foi o i latou o lo o mafuta mai Amerika. Ofo alofa atu Asiata i lenei vaega o le afiafi. O le afiafi lenei, o le tatou polokalame, ia, e faiva ese foi Lopepe. O si tamai suiga o lenei afiafi, o le tatou polokalame, ona ua ou manatu, ia, o lea sa atoa le vaiaso na tea nei, o taamilo i Savaii, ia ma Upolu foi, ia le faigamalo aemaise o le Komiti Faafoe o le poloketi, seia siaki ma o latou mataituina, ia po o sologa lelei mea uma aemaise foi o le faatofalaiga sa ae. O lea la ua manatu ai ou faamalulu i nai au fai news tetele lava e masani ai le Aso Gafua le susuga ia Mau Hunt aemaise foi o le o le a foi o le susuga ia Elvis Muli. Faamalulu lava e faapafala le tatou faatalanoaga ma le tatou polokalame. Ae se i ou saili atu i le susuga i le Laaulialemalietoa o le Taitaifono i Samoa, ia se i susu maia se i fai se saunoaga e tusa o le latou malaga taamilo. Ia tau ia o Samoa, aemaise lava le malaga lea sa faataamilo i Savaii, ma nisi o mataupu se i fesiligia i luga o le tatou polokalame o le Tautai Ae. O le suiga la lena. E le toe mamao foi la, ia, e i ai le talitonuga toe o se aga, ona toai taunuu laia o le sa folau o le Susuga i le Laaulialemalietoa i luga o le Zoom. Leai e le o i inei i tatou ofisa. O la e i Samoa le tamaloa, vaeatu le ona itu tetele. Ia, ma se i afio mai, se i fai se tatou tala i luga o le tatou polokalame. Siamani Tofilau faatalofa atu, ia, i luga o le polokalame, aemaise foi o le susuga ia Joseph Loi. Faatalofa atu foi, ia, i luga o le tatou polokalame, le gata foi lea o le tuafafine ia Soona Faipoloa, ia, ma le latou foi mafutaga i lenei vaega o le afiafi. Ofo alofa atu Asiata ma faatalofa atu i lenei vaega o le afiafi. Tatou atu ai nai a tatou faasilasilaga laiti ia. Ia, ona tatou atu laia se i tatou siakia le malologa, se i ou siaki atu. Aua foi o tatou e join mai loa le tatou Malo, tatou ia loa. Ae na o nisi nei o tatou faaaliga. Ia, po o nisi foi o vaega ua mafai ona toai taunuu mai luga o le tatou polokalame a le Tautai Ae i lenei vaega o le afiafi. O le faaaliga muamua, o le tatou faasilasilaga lea mai Samoa i le Matagaluega o le LTA. Ioe, po o le Land Transport Authority. E faa-Peretania, ia ou te iloa ua outou silafia uma lava. Ia, ou manatu o le a toe tuuina atu i luga. The government of Independent State of Samoa secured financing assistance from the Asia Development Bank to finance upgrading a 15.5 kilometers of central cross island road. Yeah, refer to the map below. O le uiga o lea vaega, se i uma ou tago e faa-Samoa atu se tulaga faafaigofie, ana ua e silasila mai i le faasilasilaga lea. Vaega lona lua, the Land Transport Authority intends to host a pre-advertisement seminar for interest contractors to attend before the official bidding process commence. This seminar will be an open discussion with the focus of briefly present the interrogations of the merit point scoring system for billing evaluations and followed by questions and answers for contractors. This evaluation system aims to enhance the bidding process by evaluating proposals not only on cost but also on various merit-based criteria such as quality, timelines, and past performance, etc. All interested contractors are welcome to join this seminar with the following details below. O aso ma nofoaga, date Wednesday, lona uiga o le aso muamua o Me, aso Lulu le aso muamua o Me i le ta o le 3 i le afiafi i le taimi i Samoa. Locations, LTA Boardroom i Vaitele. Po o le virtual link, those who wish to attend from virtual may do so with the Zoom link below. Tulaga na mo i latou e le mafai ona paau atu i le nofoaga, ae e i ai le link lena o le Zoom e te join mai ai. Bidding for the above works will be an open competitive international advertisement and will officially commence on the 3rd of May 2024, with bidding documents to be officially posted on tender link a le MOF Samoa for all interest eligible contractors. For further details in regards to this event, please contact Mr. Etuale Junior Yone Polone. Contact Engineer ADB Project. Information uma na ua tuuina atu i luga mo le vaega lea. O le tau faasamoaina o le faasilasilaga lea, o lea ua tatala mai se avanoa mo fai konekarate uma lava, tulaga foi o contractors mo le faiga o aualatele, mo se seminar, an open seminar e tou te o atu ai i le aso lea ua taua i luga o le aso Lulu, which is o le vaiaso lea, aso muamua o Me. Pe a faapea e ke e i ai sou naunautaiga e te fia peti i totonu e te manumaloina le konekarate lea e fausiaina o le auala lea. O le umi o le auala lea e 15.5 kilomita. Pei lava o vaai atu i le Central Road lea, lea e tuu mai le map, e pei lava le auala lea e oso i Tiavi. But anyway, se malamalama ia outou ia e fai konekarate auala, a faapea e te naunau e te fia manumalo i le tauofoga lea, e ke alu muamua la i le seminar lea e faia i le aso Lulu, aso muamua o Me 2024. Ia, ave i ai ngā lau proposal o mea uma lava e te silafia e tatau ai ma agavaa oe ma lau konekarate, ia e te fausiaina le auala lea po o lea galuega. O lea ua approve mai le funding mai le Asia Development Bank e tauala mai ia i le Matagaluega po o le Malo Samoa latou te fund ina pe latou te faatupeina lenei poloketi tele. Ia, nga ua open lena avanoa, o lea foi e mafai ona tauofo atu ai ia international contractors. Lona uiga e mafai e se tagata konekarate le i Niu Sila pe o oe i Niu Sila, Ausetalia, Amerika, la foi open mai le vaega lea. Ia, mo lau susuga e ke peki atu ai. Ia, tasi lena tatou faasilasilaga. O le isi faasilasilaga, se i kope kau faasilasilaga ia, ona tatou olo lea i le malologa, ia, ma faagasolo ai ma le tatou faatalatalanoaga. O se, o le a faia le Siva, Independence Siva Dance, po o se saili, o se siva saili seleni a le Marist Otako, lea ua tuuina atu i luga. O le aso lava foi lea, lona uiga e, su, e, e, e fai faiga konekarate i Samoa, ae fai faiga fiafia a tatou i nei i lalo i le hall lea i Dunedin Town Hall. I le ta o le 6 i le afiafi, live band, ioe, featuring Island Fever Band, Antonio Seiuli, ia, ma le o te, lena, se uka le iloa se pe se upu Māori po o le a le igoa lea. String, lena. E iloa e outou ia e fiafia i fale ia na e tou te silasila atu ai i le DJ Massey Beat ma DJ Kexter, aka e mapeva ai ma le laulou faiva i DJ nei. Special performance by Aumaga Dance Group. Ioe. Ia, ma le Poe Tiare ia Mania o Taco Dancers. $30 le ulufale, ia, maua ai ma le sapa. Na outou silasila atu o informations uma na mo tickets, faafesootai ma tatou contact details, ia, mo i latou uma lava e maua le avanoa o e lagolago. O le faamoemoega mo ia vaega uma, ia, o sailiga tupe masani lava foi a le Malisi, auā ia fesoasoaniga i Samoa. Tulaga foi i alo ma fanau ia, i aoaoga. Lona uiga, o le lelei o le motive e fai ai mea ia. O le a lava le auala o lo o saili ai seleni, po o fea lava le auala e faia ai, a o le motive behind, o le lagolagosua o aoaoga a le fanau, ia, i Samoa. Ua tagi lava i lima. O le mafuaaga la lena, afio atu ma tala atu aao ma lau paaga pe a faapea o oe na e te nofo i lalo i Dunedin, ia e lulu ai lou tino e faakeakea ai foi le malulu latou ia, ia e lagolagosua ia le fesoasoa le faamoemoe o le Marist Otago. Tama fanau uma la Samoa o lo o outou mafuta mai foi i le tautai ae ma fiafia i le Blue TV, afifio atu e lagolago i le aso lea ua atofa i luga o le tatou flyers lea ua tuuina atu, ia aua foi lea faamoemoe. Ia, o le a tatou atu i le malologa. Ou te manatu pei ua join mai le tatou Malo. Tatou atu i le malologa, a foi mai, faafeiloai le susuga i le Laauli a le Malietoa Leuatea Asiata Polataivao Fosi Schmidt, o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a o le Afioga foi i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva pe a maea malologa. Mo le faaaogaina o le Talofa Voucher, dial www.pacific40.com i le upega tafailagi, ona filifili lea o le auaunaga e te fia faaaogaina, e pei o faatauga, prepaid, pili o le vai, pili o le moli, e mafai foi ona utu ai le taavale le gata foi lea, tulaga tau i taumafa, ia po o se keke o le faaipoipoga ma aso fanau, e mafai foi ona oka ai tau o le fausiaina o fale ma otomalaoa i Samoa. A maea ona filifili le auaunaga e te manao i ai, ona oomi lea. Ona filifili lea o le faleoloa ma le nuu o lo o i ai lenei faleoloa, mautinoa ua sao lelei le faleoloa ma le nuu. Filifili le aofa'i o le Talofa Voucher e te fia faatauina, mai le 30, 70, 100 tala e oo atu lava i le 550 tala. Ona filifili lea o le upu check out e faamautu ai lau faatau. Manatua, faatumu ou faamaumauga e pei o lou suafa atoa, imeli po o se numera o le telefoni aemaise o le tuatusi. Mo lou aiga i Samoa, manatua, faatumu le suafa ma le numera o le telefoni. E lua auala e mafai ona e totogiina ai lau faatau. O lo o avanoa le online banking mo Niu Sila ma le Visa card ma le debit card mo so o se vaega o le lalolagi. A maea loa, ona submit lea o lau faatau. O le taimi lava e maea ai lau faatau, o le a fiti se faailoilo i lou aiga i Samoa e ala i se feau tusitusia i le telefoni po o le imeli e faamautu ai le faatauga. Manatua, Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of Le SMI Hardware, Building Samoa and the Pacific. Le auaunaga mo so o se manaoga i mea faufale. Faafesootai le matou ofisa i Samoa i le numera 25799, 25799. Ua mafai nei ona matou gaosiaina so o se ituaiga o frame muamea, steel framing, i se tulaga ua mautinoa le saogalemu ma agagatā mo so o se galuega. Faapea le gaosiaina o apa i so o se size. Ma aua ne i galo, e mafai foi ona matou faatinoina so o se tulaga i le itu tau metal fabrication, faatinoina i totonu lava o tatou laufanua i Samoa. Faafesootai la matou ofisa i Niu Sila, le Afioga ia Leslie Wolf, i le numera 021 820 594. 021 820 594 mo so o se faamatalaga. Le SMI Hardware, Building Samoa and the Pacific. Faaaoga le tautua o le Pacific East i le masina atoa o Aperila ma e ono manumalo ai faailoga tupe 40 ta'i 200 tālā ua saunia mo ana paaga. E 20 faailoga mo Samoa, 20 foi faailoga tupe mo i tatou i Niu Sila nei, e seaina faailoga e 10 i vaiaso taitasi. O lo o faagasolo pea le faapitoa na o le 5 tālā e totogi e lafo ai le tupe e faaaoga ai le Pacific Easy Mobile App. O lo o avanoa foi le direct transfer e lafo ai ou tupe i le telefoni pe a tiposi sao mai lau seleni i le tatou account a i ai aiaiga faapitoa. Manatua e mafai ona totogi au pili i Samoa e faaaoga ai le tatou Easy Pay. Valaau mai loa le telefoni vili fua o 800 000 166 mo se lālā e latalata atu ia te oe, pe asiasi o tatou ofisa e tolu i Aukilani o Tara, o Tāhuhu ma le taulaga faatau i Māngere. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. Talofa lava, Tasi Market is here at the Māngere Town Centre, the heart of Taimi o le lea ua toe 20 minute ona ta lea o le itula e 5 ia matou i Aukilani po o Niu Sila nei. E au te iloa toe 20 ta le ono ia Samoa i le maimoaga foi ia si o tatou atunuu i tafa eseese. E pei ona ou fai atu e foi mai loa tatou kolosi i Samoa o lea ua maua le fesootaiga ma le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Ia, a o le afioga foi i le Taitaifono a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga i le Laaulialemalietoa. Ou te fiafia la e faailoa atu i le faafofoga maua a Samoa, o lea ua maua le ma fesootaiga, o lea foi ua i luga e faaaogaina ai le tatou upega o faamatalaga o le Zoom, ia, le sa folau o le afioga i le Minisita po o le afioga i le Taitaifono. Faatalofa ma ofo alofa atu, afio maia ma tala mai o aao. Ia, i luga o le tautai ae, i le tautua a le Blue TV, ia, i lenei foi vaega o le afiafi lau afioga i le Minisita, malo le folau. Ia, faatalofa atu i lau afioga i le Fofoga o le tatou polokalame, tatou Falavai Malae Asiata. Ia, kia ora, here mai. Ia, faatalofa atu i tulaga mamalu masani, i tatou paaga masani o le tatou televise faasalalau. I lou fofoga mai i totonu o le atunuu o Aotearoa, ia, o lou taumafai atu i nei i Samoa. Faatalofa atu ai i si o tatou atunuu i Samoa nei, aemaise foi le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i Aukilani, Niu Sila, ma so o se tafa e fia o le Malo Niu Sila, faapea foi fafo atu, Ausetalia, ia, ma Amerika, ia, ma Amerika Samoa, po o fea lava le tafa o le lalolagi. Faatalofa atu ai le agaga faaaloalo, Asiata, malo le soifua manuia, malo le lagi e mama i i lau tofa le Vaimalae aua le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai na e maua lou malosi. Ia, ta te taufai ofoofo tutū i le agalelei o le Atua i luga o peau ma galugalu o le ea, vaavaai atu foi sulu o le tino. O lea e faatumauina lou talavou, o lou malosi, e le o i ai lava se suiga, a i ai se suiga e pei e faasolo lava ina e laitiiti. O i ai se faalilolilo e le o mailoa e le toatele o lo o e faaaogaina lau Afioga i le Minisita? Ia aua leaga o oe o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva o lo o i ai foi ia suesuega faasaienisi ma laulaau ma mea uma faapea. O i ai se vaega e tatau foi ona silafia e le toatele e tatau ona mamafi i ai mo le soifua maloloina e fua i ai lou soifua i le taimi lenei e talavou tele lau Afioga i foliga? Aga i sau tupe ua avatu sau tupe. Ia, e leai o lea lava e mau lava le toovae, ioe, ma toaga e inu le vai o le onosai ma le faapalepale. Ia ma le vai foi lea o le inu le vai e faamama ai le loto. Ioe. E leai lava se isi vai sili i le vai lena. Ioe. O le tatou o lava i le tulaga foi lea e aua le amanaia le ola e motu i tua. Aua e te i lava ua faamamafa avega ai fua. Ia ma e tigaina ai fua i mafaufauga ma tala le talafeagai a isi. Ae ala mai lava le taeao, ia, e tootuli fai lau lotu, faafetai le Atua, fesoasoani mai lenei aso ma taualumaga o le a fai. Ia, ona faasolo loa lea o le aso. E leai se isi vai sili e le o lena. Ioe. Afai la o e silasila mai o lea e tau ane ai lau faafofoga, o le tulaga lena. O le mama o mea uma ia e loto mama. Ioe, lai malie le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. E le o se tala e, e le o se tala e avane ai pe tau sufi foi aua le tofa ma le faafofoga maua a le atunuu. Ia, e manatua o le vaaiga lava pei o le o le lumafale talimalo lea a le atunuu i le silasila atu a le atunuu ma le maimoaga foi. Ia o lea e maua lou malosi. Ioe, e le faapea foi o tau, ae faafetai viia le agalelei o le Atua. Ia, o lea lava e faatumauina lava. Ia, le tulaga foi i le malosi ma le soifua laulelei, ia, o lau Afioga i le Minisita, aemaise foi, ia, o sui vaaia o le tatou faigamalo o lo o tu i Matagiolu. Ae o le a ta o loa i tulaga o le ta vaega foi ua tau vaeseuga foi aso ma taimi, ia, a ua le faalavelave foi leaga ua matua pisi lava ia lau Afioga foi ma le Matagaluega aemaise foi o nisi o le vaega o le tatou Malo i tulaga o tiute ma le faagasoloina, ia, aua le atinaeina o le tamaoaiga o le atunuu. Ae se i ta o muamua lava, o ou manatu lava, tapa sou finagalo e tusa ai o le tatou asiasiga lea sa faimalaga atu ai, ia, lau Afioga, e le gata foi lea, ia, o le o Matagaluega eseese a le Malo e aofia ai ma le Matagaluega o le Poloketi, Matagaluega o Tupe, o Fesootaiga, ia, o Faatoaga ma Faiga Faiva ma nisi o Matagaluega. Lea sa tou malaga taamilo se i tau asiasi ma se i mataitu ma tulaga, po o a mai ia nai poloketi foi a tatou itumalo. E mafai ona ta amata mai, O a ni vaaiga laualuga sa tulai mai ai ia le taamilosaga aemaise si o tatou motu tele i Salafai e amata mai ai sou finagalo lau Afioga? Ia, faafetai Asiata. Ou te manatu o lena ua i luga uma o upega o faamatalaga le asiasiga o lua nei vaiaso o fai. Amata mai lava i Tumua nei, ia, mai Aleipata seia paia Falelatai ma Samatau. Amata atu i le Faasaleleaga seia paia Falealupo. Opo Upolu nei, opo ia Savaii. Ma o le fuafuaga na finagalo autasi i ai le Komiti Autu po o le Komiti Faafoe o le miliona tala ua tatau ona faia le asiasiga lenei. Ona o lea ua i tua atoa le miliona tala, a o lea o le a agai i le $2 miliona le faafoefoeina o le faasologa o lenei polokalame taua. Ma ua lava le taimi o le vaai i pepa, ua lava taimi i le omai o le Komiti ma le Fono Faavae ma le Taitaifono faamatala mai latou mea la e fai. Ua tatau loa ona savavali le Komiti e vaai. E ma te o atu la, Tofu uma itumalo ma mea na faaalu ai ia la i le uluai miliona. I le mea na faaalu ai le tupe le 200,000 le ofisa, ma le mea na faaalu ai le tupe le 425 muamua, 425 lona lua. O le itu taua la Asiata, o lea ua vaai tino le Komiti. Ma o se vaaiga uiga ese, ia te au ia ma lau matau, ia ua muliga mea na fuafua ma mea na faalogo i ai i mea ua vaaia. Ma o le itu pito i sili lena ona faafetaia ai le paia ma le mamalu o itumalo sa matou atu o lo o faapena ona fai. Itumalo ua matuai o latou faaaogaina ma le tatau ia le poloketi miliona. Itumalo na matuai lufilufi mea lelei le poloketi miliona. Le itumalo foi na latou faatinoina ma le atoatoa ia le poloketi miliona. Ma o lau vaai Asiata, ia, e oo o au o se tasi na matou faufauina le mafaufauga na matuai ou toe nofo lelei i lalo ma ou faafetai i le Atua. Ia, ma ou viia le Alii i le sao, i le sao o le mafaufauga na fotuai ai le faatuina o le poloketi lenei. Aua e tasi lenei poutu toa o le faigamalo na fofola i le atunuu. A faapea e tulai mai ma aumai le faatuatuaga a Samoa, o le mea lea o le a fai. Leaga e le laitiiti se taimi na matou faasoa ai ma le Vaega Faaupufai atoa, ma velo aso, ma aumai le tofa i se auala e ese ai tatou faiga faavae, ese ai le mafaufauga pe faapefea ona tatou faua le Malo fou i se isi mea e le i tupu muamua. Pe faapefea ona tatou o e fau le atunuu i se isi malosiaga ma se isi tamaoaiga ma se isi atinae manuia fou i le atunuu e mafai ai ona fau Samoa i le isi laasaga e le i tupu muamua, ma o se laasaga ua talitonuina, o i e matua siitia ai lava le atinaeina ma le tamaoaiga o le atunuu. I le matau la ma le vaai a Asiata, o le mea tumatila i lau vaai, o le tasi o le taimi e atinae ai Aleipata e tau Falealupo. Taimi e tasi. Taimi e tasi. O le taimi lava na ave ai le miliona a Aleipata, taimi foi lena na ave ai le miliona a Falealupo, o le taimi foi lena na atinae uma ai itumalo e 31 i inei i Apia, ma le 20 i Savaii. O lea la faatoa tasi le miliona ua ave, ae matou tuu i le faatinoga o le 51 itumalo e matuai maeu lava le tulai mai o le auala i le tau uunaina, faamalamalamaina, talanoaina, soalaupuleina ma le faatinoina. E te silafia Asiata e le i faigofie le amataga, leaga sa tele le tuufesili, tele le tauemu, tele le taufaaleaga, tele le taufaasese, tele le faavaivailoto. I lena taumafaiga atoa i latou o lo o taumafai e faaleaga le poloketi, ou te tautino atu, o lea tatou te i luga po o le 80% i le 90% le atoaga o le lelei. O le isi 10%, o lo o i ai lava itumalo o lo o i ai le faatamala. O le a ou le taua. A la ua lisi uma e le Komiti, itumalo la lena, o le a toe foi i ai le asiasiga a le Matagaluega e toe iloilo mea lea na matou vaai i ai, ma mea sa tatau ona i ai. E le faapea o le a avea le lelei o itumalo ia e 80 i le 90%, o le a alofia ai le 10% lea na matou tilotilo i ai, e le o le mea lea e tatau ona i ai. Ma e le tuumamaina ona o nei le itu, o le tatou miliona muamua e tatou te aoao ai. Aoao itumalo, nuu ma afioaga, aoao foi le Malo i le auala o lea e faataavili ai faiga faavae. A o le atoaga Asiata i lau matau, a o le faafetai ia i le Atua. I le matau faatatau i totonu o le savaliga lea, e tatou te vaai se mea matautia i totonu ua uma ona release le $3 miliona. Ioe, ae le i uma le $5 miliona. I lau lava lea matau, e matua tulai se suiga tele i le tulaga i le mea lenei o le taimi e tasi ae tinae faatasi, selesele faatasi ma manuia faatasi. O lau lea mau. E le gata la i tulaga o le a faatupulaia mea taumafa, food security ma le food supply, ia ma le food system a le atunuu. A o le a matua faatuputeleina tulaga o tupe maua e ala i le tele o atinae ia la amata nei ona fua mai. Ua ou taua le numera 3 miliona Asiata, ona o le 1 miliona lena na faatino uma ai mea faigaluega ma tau toe faataavili le tamaoaiga i le totoina, fafagaina, lafumanu, so o se ituaiga mea fafaga, puaa, moa, povi, mamoe, i'a. E le gata i lea o toga fualaau aina, fualaau taumafa mata, talo, fai, popo, kaamu, ufi, ava, ulu, so o se mea. I le matou matau i le taamilo, Asiata, e matautia faatoaga o la ua amata ona toe agai le atunuu i mea sa masani ai ona maua ai tupe i aso ia. I le liliu mai i le tulaga o pisinisi ma taumafaiga foi i tulaga tau pisinisi, e matuai tele foi le vaai i le tulaga talafeagai mo le lumanai. Ae o tulaga laulautetele Asiata, o i a faapea o le faataitaiga foi lea, tasi le itumalo, tasi le miliona, a o totonu o le miliona lea, e le i lalo ifo le 5 i le 10 atinae i le miliona e tasi. Ae tago la e faatele 51 itumalo, ae tai 10, ae tai 10 atinae. Tai 10 atinae i totonu o le tausaga e tasi, a le itumalo faatele le 51. 510. Faatele le 5 tausaga. Ei. O le aofaiga lena, o le aofaiga lena o atinae, 2500, sao? 2550. 2500 atinae i totonu o le 5 tausaga. Asiata, e le i tupu muamua le mea lea, o se 200, o se 2500 ni atinae e mafai e le Malo ona fai i totonu o le 5 tausaga. Ae silasila la i le ata laulautetele lea ua faataatia nei. Tasi le itumalo ae 10 atinae poloketi e fau i totonu o le tausaga i le itumalo. Faatele loa laia e Malo, faatele le 5 tausaga, 2500 atinae eseese. Ona e tilotilo loa laia i le taimi o le a fai fetuleni mai mea eseese uma ia. O le mea taua lava, lilifa uma le atinae o le miliona muamua, faatoaga, faigafaiva, lafumanu, o le taumafa. Ina ia matuai lava le tausiga o le atunuu. O le mea muamua, ia lea la loloma nei le lua. Ia ona e silasila loa lea i atinae, atinae vai, o le siosiomaga, o le lelei o aiga, o tulaga o falemai, o taligalu, o alagalue, o so o se ituaiga mea e agai i ai falelalaga, o atinae o mea uma tau tinā, faalele gapepe, o laau suisui, o fale komiti, o tulaga i tulaga o atinae a le tinā lava ia, po o le papakiu, ia, po o le faleoloa, po o le a lava. E tele, e tele mamafa le mea lea ua tilotilo i ai. Ma lau lava vaai ia te au ia le sui o le Komiti, tonu o le $3 miliona i fafo. Ia e manatua le ta tala lena i le talanoaga lenei. Ia e manatua le ta tala lena e ta te toe talanoa i ai i tua i le taunuuga. Ma e matua leai se masalosalo Asiata i le faautautaga na faufau ai le mataupu lenei. O lona uiga, o le a matuai taavili, matuai taavili atoa le tamaoaiga i le GDP, ma le tulaga la lea i le faamanuiaina aua a tele loa, ou te talitonu e amata i le tausaga fou, ua mau le atunuu, ma ua mafai loa ona gafataulimaina le avatu o oloa i fafo i le matua tulaga e po o le a le ituaiga lau e lau atu ai oloa i fafo, ae le o mapu o lea e mau le atunuu. O itumalo uma o Savaii na matou taamilo ai, ua leai se aiga e le folā tautalo i luma o le aualatele. Ioe, ua matuai matauina le mea lena i le faasologa. E le gata i lea o mea taulima. Ioe, e le gata i lea o tulaga lava i aoaoga. Aua o le tasi lena, tasi lena mea na matuai lilifa i ai le miliona muamua, o pili aoga a tamaiti Iunivesite. Malie. Pili aoga a tamaiti i le Technical College. Pili aoga a fanau o lo o aoga i Malua, Theological College a le Pope i Moamoa, ia, ma Piula. O le isi itu taua na matuai matauina, o mo study centres i fale o faifeau. Ei, malie. Ua faatau uma computers, laptops, ma printers a faifeau. E fai uma ai aoga a faifeau. Fai ai ma tulaga o lipoti ma tusi a faifeau. Manatua foi o le faafeagaiga e gafa ma mo tusi faamaonia, tusi o malaga. Ia po o le a lava confirmation letters e manaomia ai le faafeagaiga. A o lau vaai ma lau tilotilo Asiata i le taamilosaga lea na matou o ai, ia, na o le faafetai ai i le Atua. Ioe. E le mapu ai foi la ma le tulaga o le pola e motu i tua lea e sau. Alie. Ia, ou fai atu i le matou komiti, let it be. Faapena, tuu ai pea e fai. Tuu ai pea e fai le tala. Ioe. E oo atu i le taamilosaga lona tolu. Ia, ua tatou vaavaai loa e matua e le iloa po o fea e o e fai ai latou tala pe a oo i le taimi lena. Ioe. Aua foi ua le iloa po o fealofai solo i ai. O le a le isi tala o le a fai? O le a le isi upu e toe fai? A o le aotelega Asiata e pei ona e saunoa, ia, na o le momoli lava o le faafetai ona o le tofa poto ma le faatofalaiga. Ioe, e le fai ona o se viiga o se tasi, ae fai ona o le faafetai i le Atua. Ia, ua mafai ona sao le tofa ma le faautautaga na tapena ai lenei faamoemoe mo le atunuu. Faafetai, faafetai i lou finagalo manino, malamalama foi, aua o le taua, ia, moni lava sa faamapue mai luga i video ma tulaga i asiasiga, ae o se otoina mai lava o lou finagalo ma le tou komiti sa fatufatua lea faatofalaiga poto. Ia, o lea ua tou toe savalia i tua se i toe asia ma se i mataituina ma maimoa ai foi. O le isi au fesili a o agai le tou savaliga lea, lau susuga i le Taitaifono, o le a sau mafuta atu i nai tama ma tina matutua foi, aua leaga ua maua ai ma le avanoa e milikino ai ma nai nei tama matutua ma le lauao sinasina i tua i afioaga eseese. O a foi ni nai finagalo faaalia o nai tagata, ia ua laga e pei e vaaiga laukele lava matou ia, ae ou te iloa o na i ai e o atu pei e faaleo atu o latou lagona ia foi lele meemee ma tulaga. O le a se sasagi a le lauaosinasina ma nai tama tina matutua i o tatou nuu i tua ina ua tou taamilo atu i tulaga o le poloketi? Ia, e pei ona ou fai atu Asiata, o se mea fou. I le tele o taimi na amata ai na fola le mataupu, o le tele ia o mafaufauga pe tupu pe le tupu. Leaga foi e le o malolo le au faatupu vevesi i le upu a lea na fai. A, e le taunuu, e le moi, e pepelo, e faaoleole. A ina ua uma atu la i fafo le miliona muamua, ma o atu toe tuufesili ai, o le a sa outou matau? Ia, ua na o le vaa o faafetai na matou mai ma matou. Matua gotouga mai le vaa o faafetai. Ioe, ia e toe sosolo mai tua ma le vaa o onosai. Ioe, o le matuai tele o lena upu. Ioe, fai mai, ia Laauli, ua na o le faafetai atu lava. Ae tautuana foi ma outou lava le tou. Ioe. Ia, o i ina, e ta te iloa ai Asiata, se le o po malae i le atunuu i le mea lea e fai. Lea Le ala o lou fai atu, tuu pea i latou o lo o pepese. Pepese pea, let them sing what they singing now. Ioe, ae pei o le tulaga i le faaauauina, e i ai lava nai itumalo foi ia leaga o lea lava e alu ma taupisipisia mafaufau i le upu lea, tufa, tufa le tupe. A, e i ai la itumalo na maua taitai lava i le mea lena ua tufa le tupe. Ei. Ia, o la la ua uma ona faamalamalama i ai, o le tatou poloketi o ala faaletulafono, ia, o lo o limataitaiina ai faiga faavae. Ia ma le upu lava sa faamanatu i ai, e leai se isi itumalo po o se isi tagata e sau i totonu e fai se lelei o lo outou itumalo ma lo outou nuu, o outou lava. E leai se isi. Malie. Ioe. Ia ma le upu lava lea na fai i ai, ua sui faiga faavae a le faigamalo fou. O mea ia ua avatu, e le ni tupe a le Malo po o ni tupe a le Vaega Faaupufai. O tupe a le atunuu, o lea e fai ai le tatou faasoa. O mea a outou. Ua lava aso ia a tau loa mea a le Malo, Asiata, ua ola faatautala i ai tagata. Malie. Ua gaoi ai tagata, ua fia pupule ai tagata, ua soona fai e tagata. Taimi la lenei, o anafea? O anafea na avatu ai e se faigamalo se miliona tala i le tausaga e atinae ai outou? E fai ai le mea tou te finagalo i poloketi e manuia ai le itumalo. O anafea? E le i tupu muamua talu ona tatou feola. Malie. A faapea o le ta nuu i Satupaitea, ia, na matou feiloai. Malie. Manaia, manaia tele. Ioe, tasi lena nuu na ou vaai, ua uma le vaoa o kalage o auala, ua matua toe faga lafo ae alu le maumaga. Manaia pa puaa, manaia pa tilapia. Ei. Manaia tiles o le faleaoga. Ei. Ioe, na ou sau lava lea ou maua mai le afioga foi i le tofa i le Vaimalae ia Asiata Toese. Malie. Ou fai atu, Asiata, ua toeitiiti afu lou soifua. Malie. A lea faatoa e taunuu i le auala la tatou ui i Kanana. Ioe. Tautuana le tatou poloketi, ia aua ne i valetuulima i outou tatao le mea lea ua uma ai na fai e le afioga i le sui usufono le tatou ofisa, a ia posiposi lelei. E leai se isi o Salafai e sau e fai se mea lelei mo Satupaitea, o outou lava. Malie. Ioe. Aua la ne i ai le tulaga lea e nanau mai ai le isi auola faatautala lea e tau faasaosao mulimuli. E fai auala ina ia maua ai le tupe. Aua e isi itumalo o la e faasala. Ei. Ua o fai mea le faataga, ae faatau. Afio ai. Faatau ai mea. Ioe. O le tatalo la sa ave i itumalo uma na matou savalia, silasila outou, o le faaauauina o le poloketi lenei, e i a outou lima. Malie lava. Aua a tou faatamala, e le se mea faigata le Malo le taofi. Pe a vaai atu le Malo, e faaletonu la outou faasoa. E faaletonu la outou lufilufi. Ae a omai le asiasiga a le Malo ae vaai atu, tu mai le fale komiti, tu mai le faleaoga, tu mai le auala galue, le fia aai le itumalo, lelei le mea e fai ai galuega, 100% aoga a tamaiti, lelei le result a tamaiti, tele mea taumafa, tele mea tausami, lelei le falelalaga, fai ia tulaga uma o mea e maua i ai matua i ai le nuu, lelei atinae. O le isi tatou tala o le a toe fai. Ae pei o le tulaga lena i le mataitu ma le vaai i le tilotilo mamao, ia, e matua tele, tele lava lona tulaga lelei mo le lumanai. Malo faafetai. O le a ou fesiligia sou finagalo i le tasi o mataupu, ia, ua laualuga ai upu ma tala i le social media i lenei taimi, aumai au vatu, ua faauiga foi e nisi, ma tele ai tala a nisi. Ae lelei lou fesili sao atu aua leaga e tu i lou loto ma i le faafofoga maua a le atunuu se tasi foi o au saunoaga i taimi foi o taumafai upufai o Malo. O le tagata ia na te faia le tala ma le tagata la na i ai i le faiga o le tala ma ona faia na te malamalama ai i le uiga o le tala. E i ai isi tamai vaega sa tulai mai Salelologa i le tou feiloaiga foi tulou le paia o aiga ia ma le lega o le Malietoa aemaise foi o le Falefia ma le Falesalafai. Ia sa tau matau lava e pei o le tala i Salemuliaga na matau galu atu ma le matau a le atunuu i nai vaega foi na faaoo mai ai le faautautaga a le Falefia ma le Falesalafai ma le latou see talaluma, ia se tasi foi o poututoa foi o le afioaga. Ou te iloa la ua silafia e le toatele le fetalaiga ia Pipi. Sa i ai se vaega sa ia toe faamanatu mai ae i le anoliu o lana saunoaga, ae lelei lau fesili atu, o le a tonu lou finagalo i le vaega lea aemaise o le tou sagaiga sa i ai, o le a sau oe faatofalaiga lau susuga i le Laaulialemalietoa i le momoli atuga o le tulaga lea, aemaise lava o le mataupu e le pei e le fitoitonu i le poloketi, ae fitoitonu i nisi i fanua o le afioaga ua leva le mataupu lea. Ae o le momoli atuga, ou te fia fesiligia ai sou lava finagalo, faamata na fetaui fola le momoli atuga a o tulaga foi o le gagana sa faaaogaina ma upu ou te fia tulitulimatagauina leaga e faafofoga Samoa. Ia, faapea mai ua seetia le itumalo i le nuu nei ma tulaga faapena. Ia, a o lea e le i uma se paeaiga vaeatu le ae lelei lou fesili atu, o le a tonu lava o fea e taoto i ai le fesagaiga lea aemaise foi o le mea na tupu lau Afioga? Ia, e manatu o lena ua i luga o upega o faamatalaga saunoaga uma a le tasi foi o tamalii o le failauga o le o le paia maualuga aua le paia i Tapaau ma Aiga, aemaise foi le Tia ma Liumanavae, susu foi le Maopu ia Sua ma Alo o Malietoa, ia ma le Falefia ma le Falesalafai. E le i i ai ma se faateia o au ina ua faafesagai. Malie. Ou te malamalama lelei i taimi faapea Asiata i tulaga o upu ma tala aemaise foi le aumaiga o tofa aemaise foi ia saunoaga Malo. E le i faateia foi au ina ua oo mai ia saunoaga ia a le tofa ia Pipi Sa ia te au. Leaga ou te malamalama lelei, e le se mataupu fou, o mataupu ua leva ona matou faasoa ai a o lomaloma le tulaga o le tapenaga o le o le faiga palota. Ae pei lava ona e silafia, o le itumalo lea, e i ai foi ma le au faaletonu la i totonu, tulou lava. Malie. I latou o lo o tafutafuina ia le tulaga e faaosofia ai le faaoloataua. Malie. Ou te iloa lava o le mataupu i le aso lea, o le mataupu e i ai auala e talanoa ai, ona e ese le malaga lea na matou o atu ai, ese le malaga lea na fola mai e le Tofa ia Pipi i lo latou finagalo. Ia, o lea la na tali le Minisita o le poloketi Ia ae ona ua sagai tonu mai lava le finagalo o le failauga agai mai ia te au, lea sa ou taumafai ai e faamanatu. E leai, o lea tatou te i le vailiu o le taaviliga o le faasologa o le nofoaiga. Ia ma ou faailoa foi ai, ia, o lea tatou te i luga, na e tou te silafia, e le o faigofie le taimi lenei i le faigamalo, ona o le tele o faafitauli ma mea o lo o faasolo. A o le tulaga sagatonu lea na matou atu i ai, o lea ua taunuu atu i outou aao la outou miliona. Faafefea ona faaaoga le miliona? O lelei, taunuu lelei, faasoa lelei. Ia ma le tautinoga, toe $4 miliona lea e taunuu i le latou tusitupe o lea e faasolo atu. Ae pei o le agaga lea na momoli mai ai, o le tulaga i fanua foi ia na fai ai le faafetauaiga ma le Malo, ia ma le uafu. O mataupu ia Asiata, e le o ni mataupu fou. Malie. Ua tai 30 tausaga, 40 tausaga, o faia talanoaga i latou na tulai foi i le Malo i lena vaitau, e leai lava ma se mea tasi na faia i le atugaluga lea e uiga i le uafu. Faapena foi la le tulaga i le 2,000 eka lea na ave e fai ai le taulaga o Savaii. Ua ou manatu, e i ai se taimi lelei, ia ona faamalamalama lea o tulaga ia. Ae ona o lenei faatoa 2 ma le afa tausaga talu ona tulai le faigamalo, e tele le mea lea e faataavale atu. Muamua, e ave le $5 miliona mo Salelologa Faasaleleaga muamua e atinae ai le itumalo. $5 miliona i totonu o le nofoaiga lenei. Ia, fua ane pea le aufaafofoga ma le matau a le atunuu, o le tali lena mo le manuia o Faasaleleaga numera muamua. O isi tulaga i le mea lea sa talanoa mai ai i fanua na ave, na tele lava le faaletonu i le feagaiga na fai i lena vaitau ma le taimi lenei, ma le mea na tupu ai le le lava o le tupe na ave mo Salelologa i le faatauga o fanua. Lea na ave ai le 2,000 eka, ae $4 miliona na ave e le Malo. 2,000 eka, ae $4 miliona na ave e le Malo. A tuu la le tau faataitai, e na o le 2,500 i le kuata eka. 10,000 i le eka. Fua ifo la. Malie. E le mea na fai e le faigamalo lea na uma nei, o le tau na na o faatau ai eleele o Salelologa. A o ai na ioeina? O ai na faia? Ia, o le lava sa avea ma Palemia o le Malo, Tofilau Eti Alesana, ma Tuilaepa Sailele sa Minisita o Tupe. Malie. O latou na faia le fuataga lea mo Salelologa. Ona omai loa laia o Salelologa, toe fai le faamasinoga. Toe finau le faamasinoga. Ona uma ane lea o le faamasinoga, sa tatau la ona toe totogi le tupe mo Salelologa i le tau e tatau ona i ai, a ua le toe totogia se tupe, ae faafoi eleele o le nuu. Malie. Tuu na o le 400, ae toe faafoi atoa le 1,600. O i ina la lea sa matou talanoa ai ia ma sui foi o le nuu i lena taimi ina ua loloma le faiga palota, leaga lea matou te iloa e le taitai talafeagai le tupe na faatau ai eleele o le nuu. O i ina lea sa taoto ai faamoemoe a tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona toe talanoa lea pe faamata e sao le mea na fai. Ia, mulimuli ane, ua toe aumai na o le 400 eka e faatau e le Malo, ae toe faafoi uma le 1,600. Ua faaleaogaina ai le faamoemoe o le 2,000 eka e tapena ai le taulaga mo Salafai. Tipi kuku ai lava i ina le taulaga mo Savaii. O ai la lea na na faia le mea o le faaleaogaina o le talosaga mo se taulaga na manao i ai Tofilau Eti Alesana mo Salafai? Ia, o le taitai lea o le Itu Agai i le taimi lenei. Malie. Nofo ai ma faafoi le 1600 eka, ae tuu na o le 400 eka. Ae ave na o le 4 miliona e tali ai le manao o Salelologa. Ma ou te manatu ae tatau ona faamalamalama. Lea la ua saunoa mai nei, le sa saunoa mai i le aso lea, faapea o ni faamatalaga ua le faataunuuina. O lea e tau fofo atu le sese tele na sese ai le mea muamua. O ai na faia? Na ioe lava i ai matua o latou nei le, le saofafai i le taimi lenei, ma le sa avea ma Palemia ma le Taitai o le Itu Agai. Lea la e taumafai atu e silasila le auala, o le a le auala e silasila ai i le taimi lenei i le faapaleniina o mea ia na fai. Na faatau talu ai nei le eleele lea i tua i Tiavea. Malie. Faatau le eleele se taimi na ta oo lea e aumai fuainumera. E sili mamao le tau na faatau ai Tiavea nai lo le tau lea na faatau ai Salelologa. Sili mamao le tau na faatau ai eleele la i Tiavea, eleele faaleaganuu, mai le tau lea na faatau ai eleele o Salelologa. Ta mai le uafu, ua 30 tausaga o talosaga Salelologa i le uafu, leai ma se taui na avea mo Salelologa. Leai ma se mea. E oo mai le aso. O le tasi foi lena mataupu sa faatalanoaina ina ua saunoa mai le nuu i le matou feiloaiga, le faatoa feiloaiga i le auala, a faapea e tulai mai le tatou faigamalo, o mea ia e tatau ona foia. O ai la e ona le faafitauli i le 30 tausaga talu ai? Sa fai se feutagaiga i le uafu i le 30 tausaga talu ai, leai ma se mea. A o le upu la na ou faaoloolomaau i ai i le itumalo i le aso lea, malilie le tatou nuu, Palefia ma le Fale Salafai, o lea faatoa 2 tausaga talu ona tulai le faigamalo. Na foi tou te silasila mai, e le laitiiti le tau faafilemuina o le mea lea e fai. Ia ae pei ua agai mai upu, tulou lava foi upu na matou felafolafoai ai. Ona ou te tautala pea ma le ava, malilie le tatou nuu, lafo mai le faatuatuaga, na o le 2 tausaga, e le i uma le nofoaiga e tatau ai le upu lea, ua folafolaga le taunuu. Malie lava. Lea sa ou faaoo lava i le tofa ia Pipi, malie, e le i fausia Roma i se aso se tasi. O lea faatoa 2 tausaga o tatou faiga upu. Ia ae pei o le toalua lea sa i talaage o Pipi, o Fonoia ma Fonoia, ia na e te lua silafia le mea na tutū ai le aualii na i le taimi o le palota. E le i, e le i lagolago i le faigamalo. Na oo foi i le taimi na tulou lava, ia aua e, e le mafai ona tau faatauvaaina le lagolago a le itumalo. Malie. O Faasaleleaga numera muamua i le faigamalo. Aisea? Na avatu lava le sui o le o le Vaega Faaupufai, le Tofa ia Matamua Vasati Pulufana, o le a le mea na i ai? O la e Minisita o Faamasinoga i le taimi lenei. Ma o le tali foi lena a le Faigamalo i le faaaloalogia Malie. o le afioaga o Salelologa i Tapaau ma Salelologa i le mea lea na tupu. O le uiga la lena Asiata o lau tala, leaga o lea lava e aifilofilo lava nisi o i latou e tetee i le faigamalo, na mafua ai ona oo upu i le aso lea. Malie. Ae faafetai i le Atua o lea lava sa taumafai atu faapulapula ma faamalamalama, malilie le tatou nuu, o lea lava e faasolo galuega faatino i a tatou upu na fai. A o lea ou te iloa lelei le aualii ia, tulou lava, ia Fonoia ma Fonoia, o laua na, na matuai tulai lava e faataga le solo foi lea na poloka e Pipi Solomona ma Tautua Ioane. Ia ma Pipi Sa lea e saunoa mai. O latou na na matuai folafola, e sa sa se isi na sau e soli eleele. Salelologa i le aso na sau ai le savali faaniutu foi lea na toe faafoi. Ia. Lea na uma ane ua sue le vaa e sau ai le tagata ae pea na aau mai isi. Ae omai vaalele isi. Ua sosola solo mai. O mea la na Asiata ua ou manatu. Malie. Na ave ai lau faaoloolomaau e tatau ona lava le onosai a le itumalo. Ia, ua ou manatu foi e faafale se upu lenei, lena aso, Ia leaga e tautala, e tautala, o la ou te tautala o au o le tama fanau a le nuu. Malie lava. Ou te tautala foi o au ou te tautala o au o le tagata Salelologa. Ou te malamalama lelei i tulaga o lo o faafoe ai manaoga, ia aemaise foi timaiga ma mea o la e i ai finagalo o le nuu. Ae ua ou manatu e, e fai pea le tala ina ia malamalama finagalo, ae aua ne i fetosoaina i le aufaufau ma le aufaolaataua. E lava la ona taoto le agatonu. Manaia. Ta pea le saunoaga a le afioga tofa ia Pipi Sa. Ia ma ta lau tali na ave. Ona manino loa lea o le mea na tupu i le aso lea. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai, faafetai i lau susuga le Laaulialemalietoa, lau Afioga i le Minisita, po o lau Afioga i le Taitaifono. O lea pe ua sili atu la na matua manino le mata o le vai. Ia, i le faatalanoaga ma lenei polokalame i lenei afiafi, i luga o le YouTube ma luga o le Facebook, silia i le 8,000 i latou ia e maimoa live i le taimi lenei. O lo o latou sila maimoa i so o se tafa o le kelope. O lea foi i latou o lea e tusitusi mai ma pei e faateia i vaega ia ua e talatalapipiina i luga o le polokalame vaeatu le faafofoga maua a le atunuu. Aua o le mea ua oso mai foi i lou mafaufau, 30 tausaga o tauamo, tauamo i le afioaga le faigamalo na tulai muamua ma le taitai o lea ua avea ma taitai o Itu Agai, ae leai lava ni faalelega faapenei na faia. Tulou lava le paia o le afioaga, pei e le i i ai lava ni faalelega faapenei i tua atu. A lea faatoa lua ma le afa pe le i i ai foi lava se paeaiga. Afai e 30 tausaga o la o taulue e Salelologa ma taulue le mauga tele lea, o le a faafefea ona expect i le lua ma le afa tausaga e mafai ai ona tau, ioe, i ai se vaega e happen pe tulai loa pe a faapea e fua faalemafaufau i le faatofalaiga e 30 tausaga o tau sosofa ma tau tutui atu e le maluelue lava. A lea faatoa tulai mai, o le uiga lena e ala ai ona pei ua felefelesolo ma tulaga, ae faafetai lava i lou finagalo malamalama ma le faamaninoina o lenei mataupu. Afai foi o faafofoga mai se so o se Salelologa, ioe, suli foi ma feoi, e pei lava ona ou fai atu foi i au polokalame, tele o tausaga o ou nofo i Salelologa i le aiga foi o si ou tama, ma ou aoga i le primary school, o ou nofo i Foua a o soifua le toeaina foi sa Lilomaiava Niko, aemaise foi ia Lilomaiava Lafaele. Ia, e ta te talanoa lava foi lea ma lota loto meemee ma le loto fiafia faatama fanau foi o le afioaga. Ae afai o lea o le a vavala ataata o tauleleia i le tulaga e ono toe maua ai manu o Malo aua le uafu ua leva ona tau sosofa i la tausaga vaeatu le faafofoga a le atunuu, ia ou te iloa e le fou i le, i le mea o le onosai ma le talitalimau foi a le paia o aiga ma le malelega a le Malietoa. Ia ae leaga e pei la o lea e tau vavala atu, a filogia ai loa i tua ma le loto le lelei ma le tau faaosooso i ni mea foi ie, ia ona ulu lea e tafega ae selefutia Vaisigano i tulaga, ae faafetai i lou faamaninoina. A o le isi la vaega lea e tau matau atu foi i le saunoaga a lau Afioga i le Taitaifono, o lea e pei e tau faapito ea la le faiga alii ia, ia a le HRPP la tatou alu ia, ta te musu ia po o le taitai foi nei te i ua le ona, e pei e tau faapito ea alii si o tatou motu i Savaii. E pei foi lele ua a fua atu nei la i le totogiina o eleele o tua tulou ia aoatua ma o lea e tetele atu i figures ma tulaga, ia e le tau, e le tau nanatia leaga pe 30 miliona ea na alu i le malae vaalele lele ua ai e vao vaeatu le faafofoga a le atunuu ma na mea uma. Ia, a leaga le 4 miliona ae okaoka ni eka o Salelologa na ave i ai ma tulaga, ia toe fua atu nisi mea. Pe tau i ai le manatu faapito alii o le vatua foi leaga o lea ua agiga i luga, o le a sou finagalo i ai i le tulaga, a lea ua tu le Malo e tu mai Salafai lau Afioga i le Taitaifono. E le i faigofie le aumaiga o le faatuatuaga a le paia i Tapaau ma Salelologa. E le i faigofie. Leaga o tagata nei na matou feagai, tulou lava le Tia ma Lumuluvae, aemaise foi le Malelega a le Malietoa ma le Falefia ma le Falesalafai, o Fiu Loimata, o Tautua Ioane, o Matamua ma Matamua, ia ma le tulaga i nisi foi i le aumatutua uma o Salelologa, sa matou talanoa i le mataupu lea. Pauli ma Pauli. O le tagi talatala le itumalo Laauli, gia le tatou faigamalo, e le o sao mea ia. Ma e ou te faamaonia e le taitai fetaui. Lea na ala ai ona oo le tala i le upu le mea lea. E pei ona ou fai atu, o lea ua 2 tausaga ma le afa, a lea ua agai atu le tatou Malo se i faalelei muamua le uafu. O le a se silasila a Savaii atoa i le uafu i le taimi lenei? O le a se silasila i le mea sa tatou i ai muamua i pa uaea sa i ai? O le a se silasila i le mea ua toai i ai Savaii agai i Mulifanua ma Salelologa i le galuega a le Minisita o Atinae Tetele? O lea faatoa saofafai Salafai i ni nofoaga lelei. Malulu le ea, matamata le TV, i ai faleoloa, maua meaai, po o le a le taimi e te afio ai i le vaveao, ua i ai mea lelei. Lelei Salelologa, lelei Mulifanua. O le a la le mea lena? O le faaleleia lena o meatotino. O ai ona? O le Malo ma tatou uma. O le upu foi lena lea na ou faia i le aso lea, malilie, se i ai le taimi ona matou talanoa lelei lea ma lo outou tofi. Afioga ia Matamua Vasati. O mea uma na mo le faaleleia ma le tautinoga o mea na talanoa ai, o mea lena e tatau ona faataunuu ma faasolo. Ioe. Ia, a o le mea lea e te saunoa mai ai i le tulaga o eleele, ia lena ua ou fai atu. 2,500 i le kuata eka. O ai na faia le deal? Taitai o le Itu Agai. O ai toe faafoia le 1,600? Taitai o le Itu Agai. Lea e lalamua mai nei i ma sau e fai mai le faaoloa e tau ai isi mea. Ioe. Ia, se i oo la i le vaiaso lea, ia na aumai lea o le tau na faatau ai ia le malae vaalele lea, na iloa lea o le eseesega o le mea na fai ia Salelologa ma le mea na fai ia Tiavea. Ioe, ae o le faaoloolomaau lena, faaoloolomaau lena, ina ia to'a mai le tai, ia ma lava papale, o lea e faasolosolo atu le faamoemoe. O le mea taua i le taimi lenei na laga ai le mataupu, o le faalelei muamua o le uafu. A o le a le mea lea sa i ai? Tulou lava, na o paipa foi ia pei o le taitaiga o tulou lava, pei o le sikokia. O le upu sao lena sa i ai le mea na avatu i ai le atunuu e faaui ai i le vaa. Le a le mea na i ai fafo o le mea lea e paka ai taavale, pa uaea uma, o le a le taimi lenei? Ia na o le momoli lava o le faafetai i le Minisita o Galuega, aemaise le alii pule la e i ai nei ia Soalo. Ua outou vaai i toilets? Gata uma, ae fai ai le uafu. Kapeta lelei nofoa, tiles uma le foloa, ea malulu, i ai faleoloa fou. Ia, o le tulaga lena e tatau ona faalelei. O le faleaiga la lea i ai nei ua pei lava la e maua le kagikaki i Niu Sila, lea foi e maua i Salelologa. O mea na Asiata, lea ou te fai atu ai, o lea e tau fofo nei, aemaise lava, o sui ia o le lea ua nofo malaga mai le mataupu, lea e tau fai atu. Lea e tau fai atu. Sa faapea ua talitonu, talitonu le aualii ia i le mea lea e faasolo atu, peitai, o lo o i ai pea le tulaga e laga mai ina ia tuuaia le faigamalo o le lē faatinoa folafolaga, ia a o lea e le i uma le nofoaiga. O lea e faasolosolo atu, e le i lava le miliona lena ua avatu. Toe $4 miliona e le i avatua. Pau pasese o le fealuai i le va o le va ma Savaii. Sii le penisiona. Maua le penisiona a tagata i ai manaoga faapitoa o le itumalo. O le a le mea lena? E le o ni folafolaga lena na fai ai taumafai e faataunuu. Ae ua ou manatu Asiata, e le avea le faaletonu o nisi e toaitiiti ma mea o le a saveua ai fua le maaveave le fua i le va o le Malo ma le itumalo. Ou te talia o a uma mea na saunoa i ai le tofa ia Pipi i le aso lena, ia e talia, leaga e faapena le faafesagaiga. O ai le Malo? o ai le itumalo e faalologo i fautuaga ma timaiga ma le tuualalo lea e aumai. Pau lava le mea, e avatu foi le tali a le Malo, faamalamalama po o le a le mea ua faapea ai. Ia lea, na matuai paleni lelei le aso. A ua ou vaai atu foi i lau faatupu vevesi, ia ua aumai na o le okegiaga o au, ae le aumaia ma le faamaualaloga a le itumalo. Malie. Ia ui o lea, ia le ia e le afaina, e fiu e gaga, e fiu e gaga lau faamalamalamaga ma le faamaualaloga a le itumalo, la ua lagona e Pipi. Lagona e Pipi lona talitonuga e sao, ua leaga le fautuaga a le toalua lea sa i Okalani. Ia, malie, ioe. Le aualii lea sa i Okalani lea ua faaletonu ai si toeaina. Ia na ou faalogo na uma le, ua matou o matou ae ae toe fai atu ia le nuu sa le tatau lava ona tou taua lena mataupu. Sa tatau ona tatou fai i le tatou faleaoga 2 miliona lea na tatou mananao ai. Ia. Ia, ae le mafai le tau faaosooso o le toalua lea na i Kalagi. Ia lea la ua ui o lea, ia, ua manino le malamalama lea. Malo faafetai. Malo le onosai. Ia, ou te iloa ua e le fou nei mea i lau Afioga, ua e masani foi i ou faiva, o le Malo foi i latou ia, ia, ua masani ma malamalama ia i tulaga, ia, e luga ma lalo ae toa i le auau o matagi. Viia le agalelei o le Atua ua maea le tulaga mai Salafai aemaise foi si o tatou motu i Upolu. Se i aga sau faafesili lau Afioga i le Taitaifono. O lau fesili atu i lou tulaga faa-Taitaifono i le isi fesili lea, o le tulaga o lea ua vavala mai lava ia le fonotaga tele a Taitai o Malo o le Taupulega o lea e i si o tatou atunuu. Ae e le o na ma le laina le gasegase a Malo foi i tulaga faafitauli faalotoifale o lo o tutupu nei. Aemaise lava le case lea ua laualuga lava. Ia lea foi ua ua manuae ia issue a le NPF latou, tulou le susuga i le chairman, o lo o taumafai foi na ia ia i tulaga ona o lona foi tamaliiaga ua satia ma tulaga faapena. A o lea lava e tu le loma i le tulaga o le faalavelave lea sa tulai i Vaitele ua matua sue ma le iku le tagata na tulai mai e ui lava o lea ua i ai molimau ma le tele foi o molimau ua faasolosolo mai lava. A o le fesili ou te fia fesili atu ai i lau Afioga i le Taitaifono, a o le sui foi o le Malo. Na o tala ia e aumai e nisi foi o polokalame ma sau lava le tulaga ma faapea mai, ia o la ua faaali se finagalo o le Afioga i le Tamaitai Palemia na te le lagolagoina, na te le... A o le uiga lea ou te fesili sao ma tuusao, o se saunoaga faa foi lele faalauaitele aloaia e faailoa mai ai le tulaga o le Malo i le mataupu lava lea. Ia, aua e pei na fai atu, tulou lava, e saunoa mai loa le tatou Malo ma le tatou Taitai, ma outou foi o Taitai. Ia, whether we like it or not, to be honest, ia ua uma foi. A fai mai lava o le a tatou o i uka, o le a tatou o i uka, a faapea mai o le a tatou o i tai. A o le mea lea e tupu lau Afioga, o lea na o tala salasala tua, e omai foi isi ia faapea mai na latou talanoa ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, latou talanoa ma pai ma lafai ma otooto mai, fai mai e faatuatuaina atu ia ai ae le faatuatuaina ai e le Tamaitai A o lenei lava e talimau le atunuu. A o se aso, a o se taimi, o fea e mafai ona aumai se saunoaga a le tatou Malo, o fea foi o le a tatou lilifa ai? Lua o le vala o le fesili lea. E ono i ai se foia o lea faafitauli e le i oo atu i le fonotaga tele lenei, aua leaga e le na ma le laina lau susuga i le Laaulialemalietoa, ua e masani i aga faapolokiki. O tala foi e lealea e vaea. A oo foi, e le tauilo i ai i latou e fiafia e tetee i mataupu ma tulaga faapenei ma vaega faapena. Ae e mafai ona e saunoa mai i le tulaga lea i le tau talitali o le atunuu i se tou faatofalaiga i lea mataupu. Ia, Asiata ma lau fesili i le mataupu lea e tupu, e le o toe mamao. Pau lava lea o lau talosaga atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, e le o toe mamao, ia ona tatou taunuu lea i le taunuuga o le mataupu lenei. O le uiga o lau tala e le o toe mamao, o le aso, na amata aloaia ai faamasinoga o le mataupu lenei. E le avea foi le tatou taligamalo e poloka ai le mataupu lenei. Tatou taligamalo uma o tagata ia alu foi le tupu. A o lea e faasolo le tatou mataupu. Pe faigata ma tagutugutu le ala, ma i ai luitau, o lou talitonuga o lea ua faasolo. Ma e le o toe mamao ona taatia mai loa laia o le mataupu, saunoa i ai le tali aloaia a le tatou Malo i le mea lea tou te augani solo ai. A o lau foi lea tatalo Asiata, ia lava mai la outou onosai, lava mai lo outou lago papale i le mataupu lenei. O lea e matua fevailiai le ato i le taimi lenei, po o fea tonu lava le mea lea e agai i ai le taualumaga o le mataupu lenei. Ae le suia ai le mea lea ou te tu ai au, lea e faafofoga mai le atunuu. Ioe. Le faapea foi ua tasi pe lua le upu lea ou te tautala atu ai pea i taimi uma. E i ai le aso e silasila ai Samoa i le au le faamaoni o le mataupu lenei. Tulou foi ne i aafia matagi i se faamatalaga i le tamaliiaga o le Matagaluega o Leoleo. Ma e aua ne i avea i latou toaitiiti le faamaoni, le tosoa le le faamaoni i le mataupu lenei, tauleagaina ai le itu, le vaega itutino o lea e faaupu faapea, o le malu o le atunuu. Ma i lou talitonuga, o lea ua faasolo. O le vaiaso lenei lea e faasolo ai le suesuega o le susuga ia Lio. O le masina fou e faasolo ai le case a Samuele, Fepuleai, o le tamaitai o Lise, ma latou o lea e aafia i le mataupu. O le talitonuga lena Asiata, o lea lava e faasolo le mataupu i le mea e tatau ona faasolo i ai. Pau lava le mea tatou te tapatapa i ai, o le tatou tatalo, tatou tapuai. E le o faigofie faiva o le Afioga i le Tamaitai Palemia. E le o faigofie foi le mataupu, leaga o lo o fetosoai faapautolo e loi, po o ai e sao. Malie. O la foi ua tuu lava le avanoa e faatino le tiute a leoleo. Ae le o mapu ai foi le uunai, o le faapea atu, e le o faatinoa ma le tatau ma le faamaoni le vaega lea i totonu lea e toso ai nei le mataupu. O le mea la lea ou te tatalo atu ai i le faafofoga mai a si o tatou atunuu, ia mau le toovae, ia mau foi le onosai ma le faapalepale i le tatou mataupu lenei. E le o faigofie. E le o faigofie. E le o faigofie. A o faamatalaga ma mea ia tou te saunoa i ai, ua i ai le isi au fia faipule, ma i ai ma le isi au fia Minisita, ma fia fai ma fofoga o le Malo, le isi aualii lea e agai mai totonu. E le o le ala lena o mea. Ioe. Afai ou te tautala, o lea ou te tautala i luga o lou tofiga faataitai o le atunuu, e mafai ona ou momoli atu le upu. Ae a i ai loa le tagata e fia faaali lona lagona i le tulaga lea e i ai le finau vale lea e sau mai ai Ausetalia, e le faia le auala ma e te le, tulou lava, e te le tautala i mea e le tatau ona oo i ai lau tautala. Malie. Ioe. A e fia tautala faapena pe o le mea lea ou te faia, sau e tautua lou itumalo, pe i ai se faatuatuaga e avatu ia oe, ona e sau lea e te tautala faapena i luga o upega o faamatalaga. A o le mea lea o le sau o le tagata e tautala e leai sana aia e tautala ai i tulaga o tulaga faale-Malo, ia, na ua ou silasila i ai. Ioe, faafetai foi ia i latou o lo o tauaveina mataupu ia, o lo o tautala i le faaaloalo ma taumafai pea e faapulapula le pitolaau a le Malo. Ou te vaai atu i le talanoaga lea e fai mai luga o le leitio faasalalau a Pulotu. Malie. Ioe. Ia, o la e i ai le tofa ia Pulotu na te faafoefoeina ai mataupu po o se polokalame e tatau ona faatinoina nei polokalame. Malie lava. Aua e le mafai ona tautala latou nei e fai ma sui o le Malo. Malie. They cannot speak like that. Ae ou te faafetai i le Afioga ia Leiataua, o la lava e apaapa i tulaga o talanoaga la i lalo o le level lenei o le aufaasalalau. Malie. A o le sau lea ou te vaai atu lea e sau ai le alii lea e sau mai Ausetalia, ia, ou te le fai atu, faamasino pea le atunuu. Lea foi na oso mai lana tala faapea mai e le toe tu se sui o le FAST i Salelologa. Talofa e. Ia aua le tautala i le mea e le oo i ai lana pule. Aua le tautala i le mea e le oo i ai lona mafai. Ioe, saga tautala le tagata o le Salelologa moni. Ioe, ae aua le maimau le fua le faalele o le ea. Pei ona ou fai atu, talanoa le tagata i lana level, talanoa ai. Ae aua le taumafai mai luga e pea mai luga i le mea lea e talanoa ai taitai. Malo. Faafetai, faafetai ona o le se i toe taulelei mai le tatou internet ona ae manaia tele le vaega lea ua saunoa i ai le Afioga i le Minisita. Ia, faafetai o lea ua toe maua le fesootaiga, ia, na o se tamai faaletonu o le internet sa i ai. Ae lau Afioga i le Minisita, o le agaga tonu lea na ala ai ona ou faafesili atu, e le o se, pei ona ou fai atu, e leai se agaga ia e tau faapea a mea ona e toe tau tapa le latou. A o le agaga ia te au, leaga e popoe ma popole i le faafofoga maua a le atunuu ma le avega o tala, ae taua ai le Afioga i le Tamaitai Palemia. O le ala lena na afua ai noʻu manatu loa, o le a amia tulia le tata ma tapa se finagalo o lau Afioga o le Taitaifono ua silafia uma e leai se isi Samoa e oo ai i Samoa faatoa fagagau ananafi vaeatu. Na o latou silafiaina o lau Afioga le fofoga o le Pati e faalauiloa mai, ia, seei le Afioga i le Tamaitai Palemia, a leai foi ni ana press release, o lau Afioga lava e fai ma fofoga o le Pati ma o lo o faaauau pea. So e le fou la, o le ala lena o le apaapa atu, se i e saunoa pe moni, leaga e oo lava i ituaiga saunoaga foi ia e faapea mai, na ma talanoa ma Fiame, tulou. O le ala foi la lea e pei e alu alu a sa'i ai foi ma le atunuu, tulou a le Afioga i le Sao Faapito ma le, ia o le tiga o le atunuu, le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ona e afua matagi mai faamatalaga la ia, faamatalaga ia e faapea mai, ioe, ua uma ona ma talanoa ua tau mai e fai mai Fiame e matua le talitonuina, tulou, ia pai ae talitonuina la fai, ia, ma tulaga faapena. Ae afua atu foi i le background o le tagata lea na te aumaia, aua leaga o lea ou te talanoa foi au faa-media. A ta vaai atu i inei ia matou i Niu Sila, e o le au faasalalau sue mai tagata foi e o economist, ia o tagata foi o political, tagata e i ai o latou background faapena. Ia a o lea e fai mai o le finagalo o le faatau taavale. Fai atu o le uiga o la te tala, aua e pau lena o le galuega la e fai o le faatau taavale ma tulaga. A lea la e pei e aumai e afua ai ona fesili tagata i le upu lea o le sootaga lau Afioga, aua e pei e tau gaigai mai lava foi e lea tagata lo la sootaga faaletino ma le Afioga i le Tamaitai Palemia, ae alavaa mai loa ma tala ia. Ia te au foi la ia, e le logo lelei aua leaga a faamaonia e le sao, ia o la e toe o loka lima e toe pai ai lo tamata na te le o iloa o la lava na te toe faaleagaina ai ma le tamaliiaga o le Afioga i le Tamaitai Palemia i le aumai o faamatalaga e le o ni faamatalaga sao. E i sou finagalo lau Afioga. Ia, ua ou manatu e aua ta te entertain ina, aua, taatia faapea. E ua uma ona fai atu lau tala, oso paga. Ioe, a i ai le tagata e manao e faia ma fofoga o le Malo i le mea lea ou te faia, ia, na sau lea e alu e tautua le itumalo. Ai pe fai ai se faatuatuaga a se isi, ia ona uma ai lea. E le suli momo ea le fofoga o le Tamaitai Palemia. A lea na ou fai atu, lava le onosai. E i ai lava le taimi e faaali ai lona finagalo i mataupu ia. Ae le suia ai lau tali ia te au o le Taitaifono, ma o au lea ou te aafia i le mataupu. E i ai le ituaso e le o toe mamao. E i ai le ituaso, Asiata, e i ai le ituaso. Ma e matua faaali lava i latou o lo o aifilofilo i le togitupeina o leoleo ia e tupu ai le faalavelave. Malie. E matua aumai i luga o le mukigikigi o le la i latou nei o lo o faia le auala lenei o le bribe o leoleo. A la e faasolo mai luma o le luga o le mea lea e fai, togi tupe leoleo ina ia au pea le mea sese ma le latou faufauga la e fai. A lea na amata i le aso le Faamasinoga a Li'a. Amata i le aso. Ma e o fea ni mea e nonofo i fafo e le tau i le Matagaluega, e latou te iloa uma lava mea la e tutupu i le Matagaluega. Pei ona ou fai atu, na muamua mamao faasalalau e le HRPP le loka o Fepuleai. E le i faia. E se i silasila i ai nei mea faapenei. E le i muamua latou tautalagia i fafo ae le i tupu. Ma o lea e saili, lea e saili tagata ia e fai mai pea amioga faapenei le mau soligatulafono. Ae pei ona ou fai atu Asiata, ia, se i tatou tilotilo po o ai e maua. e maua. Lea ua ou fai atu, ana ua amata ona omai i luga, e talafo mai tupe ia i latou ia e faia suesuega. A na ona ou vaai atu i ai tupe na e talafo mai, tulou lava ia Toni Tevaga, ma tupe lea e lafo mai ia Sapani. O ai la mea na? O faafefea ona fai na mea? Tagata tonu ia lea e faia suesuega. Alofa e. A la e send mai tupe mai fafo. Ia ma fai ai pea le tuuaiga o mea ia ou te lavelavea ai ma Samuelu ma mea uma mea nei e faatulaga i le faamasinoga. O ai la lea i tua o mea uma nei i faiga piopio ma faiga faaalatua? Ia, ae ou te faafetai ia i latou o lo o taoama pea, ou te faafetai i le Afioga ia Leiataua. Malie. O lona taumafai pea e faapulapula ma faamalamalama mataupu. E i ai lava le mea e gata ai le tautala a le tagata i lalo o lona level faa-faasalalau. Malie. A ua talanoa mai ua pei o le Palemia le talanoa mai. Ua talanoa mai e pei o le pele a le Palemia a fai atu lava ia i ai ua fai. Ia, ui o lea, ia, o le a taatia faapea. Malie. Ma e i ai le ituaso, e i ai le ituaso e maua ai. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga i lou finagalo malamalama i lea mataupu. Ia, lea foi faafofoga maua Samoa i le faitau afe ma afe, na ua saunoa mai le le Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o lo o tu le Faigamalo, ia, mau le toovae ma aua foi le apoapo le pola e motu mai tua. Ta atu i le mataupu i Afega ma le auvaa tulou paia o Gaufaleai aemaise foi o Satuala. O lea ua toe avatu le manuia le tulaga o le talosaga na ave i le Supreme Court po o le Faamasinoga Maualuga. Ia a lea foi faapea a tau toa le tai i lea vaega, a lea foi e atagia mai lava, ia e ese foi le faitau a tulou a foi nisi a o lo o taitaia maia le itu o le afioaga o Afega. Aua e tasi vaega sa ou tausaili atu, e le o le afioaga atoa o Afega o tasi i nei mea. Tasi lea vaega lea na ou mautinoa i au sailiiliga, ia manatua foi o lo o lua afioaga i totonu nuu faiganuu. E le o 100% foi la le lagolagosua, but ou te manao e sui le mata o le liu i sou finagalo. O lea foi ua toe avatu le teena i le afioaga o a nisi o le afioaga o Afega. O le faaiuga la na aumai, ia ma le manatu loa faapea e tatau ona faasee ese le afioga i le Faamasino Sili ma le tulaga i le mataupu lea. O le a sou finagalo i ai i finauga nei aemaise foi o le mataupu ua tulai mai lau afioga? Ia, o le mea muamua lava Asiata, o le tausi o le filemu. Malie. Ma ou te manatu e talafeuga ai pe talafeagai le faaiuga o lea ua taoto i ai i le taimi lenei mo lenei taimi. O le tausiga o le filemu. Aua a vaai nei i le mea lea na tupu i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua matua leai lava se alofaga e tausi ai le filemu, ua toeitiiti lava na tatou oo loa lea i le tulaga i maimau ai se soifua o se isi. Ia, ae faafetai ua vasai foe, toe fo alamea le Faamasinoga i le Faamasinoga. Aua o i lea sa taumafai ai lava le tatou faigamalo i pili e tolu lava nei na faatatope na fai. Pili e tolu nei lea ua tupu mai le faafitauli lea ua fai. Pau lava lea o le tuualalo i le taimi lenei, ia toatai se i saili le agatonu o le finau a le afioaga o Afega, ia aemaise foi le taumafai mai o le afioaga o Leauvaa e talitali le mataupu. E fofo alamea ma i ai le auala e fai ai. Ae afai loa e tatou te o pea e saili puapuaga, ua tatou tua foi i puapuaga. Ia te au lava ia, na o lou vaai ma le faanoanoa i le faaleagaina o le tele o mea toto, faaleagaina o taumafa mo le isi tausaga po o le isi 2, 3, 4, 5 tausaga, ona o le faatinoga o le pule o le iuga o le faamasinoga lea na alu atu. Ma ua tulai ai i se isi tulaga, ua le maua ai se toafimalie ma se fealofaniga i le mea e tatau ona i ai. Afai la lea ua aumai le tulaga o le vasai o foe i lenei taimi i le mataupu, ia o le tuualalo lava ia, Fata ma Maulolo, le aiga Sa Gaufaleai, e tausia le mamalu ma le paia ma le filemu o le fale Tuamasaga. Malie. Tausi vaatele foi aua le va, le va faafeagai ai ma Tuala ma Sala ma le aiga faalagilagi. Se u lava tau i le pau. Ae afai e tulai mai tulaga ia na tatou vaavaai ai, ia, na ua silasila Samoa, ua tele foi upu ma tala e fai. Pau lava le mea na mapu ai le lagona i le taimi lenei, ua vasai foe, ne i te i ua afaina se soifua o se isi. Malie lava. Ia, a lea foi ua faatulai mai, talanoa pea i luga o finauga o faamasinoga. Ae i ai le auala e fai ai. Leaga o le tatou avafatafata lena. O le tausiga lena o le filemu. O le tausiga foi lena o le va nonofo. Peitai, ua tatou vaai ni mea matautia i le tatou augatupulaga lenei, ona o le finauina o le pule. Ia, e talosaga pea ma le agaga faaaloalo, aua e tele tafega e selefutia. Ioe, e faapena le li'oli'o leaga a tupu se faalavelave, ia talosia ia e le o ni taaviliga faapolokiki. Ia po o nisi tulaga e tulai mai ai se isi mea, e tulai ai nisi mea tatou te le manaomia. A o le mea e maua ai le filemu, o i ina lea e taoto ai lou lagona. Masa'i foe mo lenei taimi. Aua o le Tulafono lea e i ai, e le mafai ona faatinoa e le Pulega a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa se faaiuga seiavagana ua aapa mai le Faamasinoga Maualuga, e mafai ona fai se tali. Lea la ua fai. Se i tausi le filemu. Malie. Pau lava lea, se i tausi le filemu ma saili po o fea e taoto tonu i ai le mataupu. Leaga o lea e matuai malepelepe lava pili e tolu ia i i. Lea la e tau fofo atu nei. Tau fofo atu nei le auala e faatinoina ai, le auala ina ia taoto lelei i le agatonu le Faamasinoga Fanua ma Suafa, ia aua faafitauli lea ua tutupu tonu lava i le taimi lenei. Malo faafetai. Faafetai i lou finagalo. Lea la ua e saunoa lau Afioga i le Taitaifono po o lau Afioga i le Minisita i pili nei e tolu. Tasi nei o vaega na matua fatumatuna ai le savaliga mai aemaise foi o le taualagaina. Ia, ae le i oo i le faiga palota na tea nei ma le finagalo o le atunuu i pili e tolu. O lau fesili, o lea ua maua le 2/3. Aua e tasi ia o vaega sa faa, e tatau ona afea foi i tulaga o le toe iloiloina. Ia, ae o i ai se faatofalaiga lau Afioga i le Minisita po o le Taitaifono foi i le tulaga o le 2/3 lea ua umia nei e ono toe silasila ai i le faatautaiga ma le toe faafoiina ma le faasaosaoina ma nisi o vaega uma faapena ma nisi o Tulafono e apalai ai le faaaogaina o le 2/3 i le taimi lenei. Ia, e le o mapu ma malolo le Matagaluega o Faamasinoga. Pe loa foi e le o mapu le Afioga i le Alii Pule a Papalii. Tele teuteuga e tatau ona fai. E le se tamai teuteuga, tele. A lea e amata ona auauai mai. Le laitiiti. O le mea foi lena na fai le faigamalo, o le maua o le fuainumera e tasui uma ai, tulou lava, mea faatopelau lea ua tatou vaai, a lea ua fua mai. Malie. Fai atu lava e pei foi o le saunoaga a Katinali Mataeligi, fai atu lava, faatopelau, fai lava, fai atu se i moe le toa ae talanoa, e leai. Ia ua a nei la? Faafetai i le Atua e le i tupu se faalavelave i le mataupu lea ia Lauvaa ma Afega. O le alofa lena o le Atua. Faafetai foi i le faamaualalo o le afioaga o Leauvaa. Faafetai foi i le toatai i le afioaga o Afega. A o mea nei, o mea le taugofie. Ma e ono oo ai lava i ni tulaga le talafeagai i le lumanai. Ae faafetai i le Atua o lea ua vasai foe. Malie. A o le 2/3, ia, o lo o saili Tulafono e tatau ona fai. E le tasi se Tulafono. Tulafono nei o pili e tolu, Tulafono o Faamasinoga, Tulafono o Faiga Palota. Na e tou te silasila mai. E le laitiiti, suiga o le Faavae, Tulafono o le Ao o le Malo, Tulafono o Fanua. Ia, faafefea ona fai? E le laitiiti. Ma e manaomia le fuainumera e ausia le faigamalo e mafai ona fofo, ae le laitiiti le galuega lea e tapena. E fai o le tapena atu, ae le o malolo. Ua outou silasila i ai, ua pei o le vaisu le tulai mai, ua pei lava o ia la e Palemia. Malie. Ua e vaai i faatonuga ma mea ia e fai. Ua galo, ua galo ia Tuilaepa, ua ese le nofoa la e nofo ai. Toai galo lava. E a pe a se i malie ia? O le afioga i le Sao Faapito lea ua Palemia ma matou lea ua taitaia le Malo. Ia a lea e lau mai lava le vaivai ma le faatauvaa. Ae le se i silasila i le tele o mea faaletonu i lona taimi. Le se i silasila ua ala ona tutupu uma faafitauli ia ona o lona faatamala. Ioe. Ia, lea ua laulau mai nei, oi sole. Ia, mafaufau lelei, ua ese le nofoa la ua nofo ai. Ia, o le nofoa, e le tatau ona toe saofai ai i totonu o le Palemene, ua soli le Tulafono. Malie. Faamaonia le soligatulafono. E le tatau ona toe saofafai i totonu o le Maota. Tau ona o ese. Tau ona o ese. Ma lea e faatalitali suiga a le Fofoga Fetalai. O se tagata ua toto lima i le Tulafono, ua soli le Tulafono. E le tatau ona toe avea ma tagatanuu, tagata i totonu e avea ma sui o le Palemene. A lea e fai mai lava. Ioe, e le i lava ea lea, e le i fua ea se tapu. Fai atu lava ae sau lava. Ia, ua tumu osooso le fua. Ioe, a lea lava e maumauiu mai lava ma faatoatoa atu. Ioe. O pei o lana sauniga, o pei o ia e pule i le Observer. E fai mai tusi i taimi uma ma taimi uma e. Malie. Ua pei ua, e pei o le tagata foi lele ua pei se pele. O lele ua matuai sau le atoa. O aso foi ia a lalau nei ia tusitala a le Observer mo tulou lava, mo teineti laulalago laiti e le iloa tusitala. Ia ua a nei? Ua pei o le pele a le Observer e na ona alu atu lava o le tusi sau nei. E leai ma ni faasilasilaga o mea lelei a le Malo. Ioe, a o tusitala ia ma mea lea e omai nei, afai ua uma ona fai lau tala muamua Asiata. Talofa e i le afioga ia Savea Sano Malifa. Malie lava. Ioe, ova ma le 40 tausaga o taualaga le nusipepa nei sui le Malo. Ova. Malie. Ioe, a ua gasegase si toeaina. Ou te ava tele ma ou faaaloalo ia laua Muliaga, leaga o laua la ona le pisinisi. A o le tegi uma lea ua faigaluega i le taimi lenei, ia, o tagata faigaluega. Ae le taitai tutusa le va e tatau ai ona tautala faatagata tusitala e paleni ai tulaga. Ioe, a o lau lava lea mau, e uma lava le Observer, e pule lava Sano Malifa i le Observer, ia, ma Muliaga. E uma tou o, sue le mea o la le kaka ia. Tete, faaeteete, o lena e tou te taaalo lalafi i tua o le newspaper e fai ai outou aga ma tu, e le tusia mai foi igoa i isi taimi. Ioe, ae faaeteete, o lau lava lea tuualalo, you are playing in a very dangerous tool. Ioe, you are stepping on too many toes o le atunuu ma le mea lea e faasolo atu. E pei se vaisu le faaleagaga o le o le taualumaga o le mea lea. A o le mea sili, e le iloa le va foi lea o le tuaoi o le tala lea e tusi. E le popole pe e sau ai lava e te matuai lavea ai lava, e le popole. Ioe, e le popole. E pei ona ou fai atu i mataupu e lua lea e taatitia, e pau lava lea o le mea o le ave i lima o loia. Malie. Faitalia loia ma deal ma latou. Ioe, ae pei o le agaga lea e avatu, faapaleni mai tatou news. Ioe, aua le laa, aua le laasia le boundary o faamatalaga, o lea e i ai aiatatau a i latou e aafia i tou tusitusiga. Ioe, o le foi, there's no freedom of expression totally. There's always a bond that you don't go beyond. O le right o le tagata lea e faaleaga ma tauvalea i tusitusiga ia e fai. E pei ona ou fai atu, e uma ae alu le tagata e sue le mea e ola ai. Malie. Ua leva ona tatou vaai i tagata faapea. A lea lava pei o le mea sumalie i le taimi lenei. Ioe, e pei o le ua pei o le observer a le HRPP le mea lea ua i ai. O le tulaga lena ua ou Ia, a o le vaelupe. lagona lena, o le lagona lena leaga lea e le o toe faaloaloa le vaai mai a le atunuu. Malie lava. O le vaega lena ua ou vaelupe o e saunoa lau susuga i le lau Afioga i le Minisita po o lau Susuga i le Taitaifono, ua vaavaai atu ma mataituina lava tulaga o letter to the editor ma editorial board foi lele, ia, o aga lava foi faatusitala e tele na i ai e faailoa mai foi le suafa ma le matua o faiva o lo o i tua i lea tusitusiga ma lea tusitusiga. Ae o le vaega lea e tau lilifa i ai se tala, o lea pei ua ese lava le mea ua agai i ai le nusipepa e faamemelo i ai le toatele. O le nusipepa faitau ua fiafia uma lava i ai. Ae ua tele foi ina le lipotia mai ni atinae i lona tulaga lelei. A ua matauina lava, ua matua leaga mea uma i le tusitusiga a le au. Fatua o mea uma e tatau ona ripotia i se tulaga lelei, ua matua ripotia uma i le opposite. O vaega uma, a o vaega foi lele e pei e tatau ona ave i ai le fautuaga, ia ae pei e siisii ae i luga e le auvaega. Faataitaiga, a avatu sau faataitaiga o tusitusiga i le mataupu o lo o tulai mai nei i le tausailiga foi o le hit and run, e pei e praise mai tagata o lea e i ai masalomiaga ma tulaga faapena. Ae pei e matua condemn lava tagata foi lele e le o i ai ma ni molimau o faia ia latou ma tulaga faapena. Pei ua ese lava le mea ua aga i E le ua political influence foi le tulaga ua i ai. Talofa i le nusipepa. Pei ona ou fai atu Asiata, ou te ava tele i le afioga ia Sano Savea Malifa. Savea Sano Malifa, ona o le tele lana lana faatuatuaga ia ma lona foi tamaliiaga na maua mai mea tau tusitusiga. Ae ua ou vaai i le taimi lenei, ua i ai i latou e omai faigaluega i i, ae fai ai la uiga ia pei o le mea lea e te saunoa mai ai. Sau le isi alii i lana editorial opinion na fai mai i le isi foi 2, 3 vaiaso talu ai, ua nofo ma faamatala mai upu ou te le i mafaufauina ma upu na ou tautala ai, a ua fai ai ona mafaufau. Ei. Gata le suafa ia Mika Kerekolio. Ioe, ua matuai sau le atoa o faapea o le mea lea lea e mafaufau i ai Laauli ma o le mea lea lea e sa tatau ona faapea mai le Fofoga Fetalai. Ua matua leai ma se titaofi, ua nofo ma tuu upu i lou gutu, ma tuu mafaufauga i lou mafaufau. O ou mafaufauga ia. Ia, a ou suesue atu, po o ai le tagata lea, ia a ou suesue atu, ia. O mafaufau lava lea faapea, e pei lava le alii lea na alu e faapatele ea pe faafelele ae le i au, na pau. Ei. Ioe. Ia, o tulaga la ia o ituaiga tagata faapea, o le latou lava lea mau. Na o mea faaletonu lava e saunoa mai ai. Ia, e oo foi la i le tagata lea na lafi mai tua o le editorial lea na taua ai au, ia ae tau mai, o le tagata mai fafo lea editorial i totonu o le Observer. Ioe, e le tatau ona omai ni tagata mai fafo soona fai ni faaupuga e le se latou atunuu lenei. Alie. E i ai le mea e gata ai le latou aiatatau faaletusitala. Ae atoa le tagata, se tusi mai lona igoa. Tusi mai lona igoa. Ma e, o le tuualalo foi lena lea e fai i a tatou au tusitala uma lea e i ai. Malie. A, afai e te toa, ona e alu loa lea e tatala lau oe a newspaper ma lau oe a media outlet. Fai le mea lea e fai e, e tulou lava lilo mai ava maina. A, fai le mea lea e fai e Apulu Lansipolu. Fai le mea lea e fai mai e Autagavaia, Tipi Autagavaia Galumalemana. A, o tagata na, e omai sao a latou i o latou foliga ma fai a latou media platform. E pei foi la le mea lea te tulai mai Asiata ma Fuimaono. Ioe, e pei foi le mea lea e i ai auaunaga a isi uso. Ae aua le sau fua le isi e tietie fua i le tumuai o le isi, ma fai mai ai ana tala e faaleaga ai le isi, aua foi e le sana meatotino. Ua ou vaai i le toatele o tagata faapea e uma atu le Observer e o latou. Ia, ua fai ma vaisu le mea lea o le faaaoga o televise, faaaoga newspaper e faaleaga ai on their own personal agenda. Malie. E, afai la e toa le tagata, ia, le lua amesene. Ioe, o polokalame na, o tagata na o tagata e fai fatu. Mo media na, mo media e fai fatu. Leaga foi la ua omai lava latou e tautua le atunuu i le latou taleni faale-tusitala. Ia, o le mea la lea o le fealofa'i solo i tua e fafa fafa le patua o leitio faasalalau ma fafa fafa le patua o tagata e faia pisinisi foi ia tala mai. A. Aua o lea ua ou toe le, ua ou le toe vaai atu i le isi laitiiti lea na fai mai foi ana upu mamafa o le FM. O fea la o i ai? Na ona faasaga atu lava o le pule o le FM, kuli. Aisea? Tautala i mea le tautala i ai ma faaaoga le alaleo a le isi tagata e tautala ai. Faaeteete, o lau lava lea upu. Aua foi o le mea e te fuaina atu e te fuaina mai. Ae aua pei se vaisu le taimi lenei. E na ona tulai lava pe pei o la e kava au e le Observer, pe pei o la e kava au e le FM, pe pei o la e kava au e le TV One. E le se latou mea. Ioe, e pei o le faapena se tautalaga, you know, fua, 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 fua la, fua le foi i tua. Aua e le manofonofo, e le manofonofo le faigamalo. Ou te le manofonofo foi. Leaga ua ova le taufaaleaga. Ua laa i le, ua laa i le, i le tuaoi e le tatau ona laa i ai. Ioe. E lea foi e faatalitali le vaega lea Ausetalia. Ea, sauni lelei, pei ona ou fai atu. Tapenapena lelei, afai o lea ua outou agai tou te manao tatou te o i le mageso lea ua outou manao tatou te o i ai, o le a tatou o i ai. Ioe. Afai o lea tou te manao tatou te o i le feu lea ua outou manao i ai, o le a tatou o i ai. Pau lava lea o le auala, Siata, o le faafilemuina ma faamalamalama le atunuu i le tala sese lea e ave. Malie. Ae pei faapena se lagona. A i ai le tagata e lava lona liva, lava lona liva i le mea lea e fai, o e fai le faataitaiga i le mea lea, le lua Amesene, Lilomaiava Maina, Apulu Lansipolu, tagata na, Galumalemana, Tipi Autagavaia, mea la gata o tagata e fai fatu. Ioe, ia, ona tatou omai lea tatou feagai. Ia, o le mea lea o le tusitusi tusitusi mai o tala ae leai se igoa. Sorry, a, ia fea foi ni mea fai ngā mea kou pala e kau mai o kou. Lea foi, lea foi lalafi mai ma le isi aualii lea e faaosooso mai luga o le. Ia, a te tatalo lava ia silasila ifo le pulega o fesootaiga a le atunuu. Ia se i vaai o la e i ai le auala. A mea ua le silasila faalelei foi i ai i tusitusiga lea, ua outou vaai i upu ia ua lalafo i le atunuu. Lea foi e lalafo mai ai ia te au i taimi uma. A la e i ai le malosiaga o le Matagaluega o Faasalalauga. A i ai le CEO o le Communication, MCIT. Tatau ona silasila i mea na, ia, ma avatu i leoleo e tusi sao i le Facebook tapuni. A o le a le mea lea e fai? O lea lava e tuufau. E leai lava ma se mea o faia i ai. Ae na ona faapena atu. Malie. Na ona faapena atu Asiata. Malo. O le faafilemuina o le femisaai ma le eseese o manatu ma lagona i le mea lea. Malo faafetai i lou finagalo. O le a tatou aluga. Ia, i le malaga lea ua sau nei a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a le Atunuu, o lea ua pei ua le soga tele mai ma ua ofi gofie ma talia le tulaga foi lele o le lalolagi ua sui. Ia lea la ua amata le savaliga i le taimi lenei, ia ua pasi mai ia Amerika Samoa, lea ua maua tala ea o lea ua papae nei i si o matou atunuu, e ui lava matou te le o maua lelei po o fea tonu lea e faatoa i ai le faamoemoe. Ia ae ou te fia tapa sou finagalo i ni vaega o le saunoaga a le Afioga i le Peresetene o le Senate, Amerika Samoa, Afioga foi ia Tuaolo, lea sa pei na avatu e fai ma tala faamanatu ma tala toe fuataina, ia, i le susuga i le Taitai o le Itu Agai. E i ai upu na saua i le, na maua atu i le matou faalogologo na saunoa i ai le Peresetene o le Senate e faapea, Ia e tapena i le taimi e te manumalo ai, ae ia sili atu ona e tapena i le taimi e te toilalo ai. Ioe. Ia, ma nisi o vaega foi, ia pe ua leva ona fai nei mea, o fea sa i ai ua e le i o atu i... O le a, o le a sa, sau oe faatofalaiga aemaise foi o le matau faale-Malo. i le uso a Malo ma le atoa ai o Samoa i le va ma Amerika Samoa i le latou faamanatu o fea sa tou i ai, aua leaga pei o la e mina agai a o tulai mai i le foe e faafaigamalo. Ia, e taualuga ai sou finagalo aemaise foi o le vaega ua tagi ai i le ala ma toe tau matimati finagalo o le atunuu i le Vaega Faaupufai a le Itu Agai. Iata ua ao Samoa. Ua le toe taumafa mea mata le atunuu, ua taumafa mea vela. Malie. Ioe. E le toe tau fai atua foi sau tala Asiata i faigamalaga na ua o atu, le latou aiatatau. A o te ofo le mafai ona o atu. E toe faafesagai foi ai upu. Le a le upu na lalafo ia Samoa i le lalolagi atoa? Tagata tafaovale, tagata tataa. E leai se aoga mai le atunuu. E leai se aoga o lautou lafo lea tou te lafo mai le atunuu. Ioe. Ua uma tuualalo eseese. Ua uma ona tuualalo le afioga i le Akiepikopo ia Lui Matailiga, e la ua tuualalo i Tuaolo. E le mafai lava le faamaualuga. A le faia, e pei o lana vaai, tulou lava, o vale uma tagata uma, e valea uma le atunuu na o ia e poto. Ioe, o le fua lena o le tagata e le faamaualalo. Fua lena o le tagata e faasausili, ma o lea lava e fai le faaoloataua i le atunuu. A foi pe o upu na fai atu muamua Asiata, ana filemu Tuilaepa, ua toa le atunuu. Malie. Ma ou te le filemu foi, e tatau lava ona ou faaleoina upu ia. Tau lava ona tau i ai, leaga e le tuufaua. Lea ua tauave le Sao Faapito ma matou le Malo, a o ana faatonuga ma ana mea uma e pei lava o ia la e pule. E faasiu au pule. E fia pule. A lea ua saunoa i ai Tuaolo, ua e faia le Malo pei o lau meatotino o lou aiga. Malie. A na ua fai i ai Tuaolo. Ua pei le Malo o le Malo o oe ma lau fanau. Ioe, upu na e tatau ona fai i ai i le taimi lenei. Ua le mafai. E le mafai e alu lava i luga e saili le mataupu. A foi ma finauga mulimuli fai ai, na ala ona e mamalu ma e maualuga ona o lou tofi Palemia. E te vaai i le taimi e te le Palemia ai, na iloa loa lea, na e pai uma i suafa na o le nuu ma aiga ona o lou tofi Palemia. E te vaai i le taimi e te le toe Palemia ai, ona e iloa loa laia o le tala lea na ou fai atu ia te oe. E te laulau mai lava lou vaivai, e oo mai le aso, e laulau mai lou valea, e laulau mai lou faatauvaa, e laulau mai uma mea leaga o lea e faaigoa ai au e tagata, talu e sau mai lona fofoga. E o le a la le mea lea e tupu i le taimi lenei? E le o fua se tapu. A lava e fai lava. E oo mai le aso, ia na ua oo atu. Samoa, o la e i ina le tofa ma le faautautaga, ou te le manao e fai atu se isi upu. Ua oo le aufaigaluega totofi e le Atua, ua oo i ai upu, ua oo i le atunuu. O le a le isi mea e le i faaigoa i ai tagata o le atunuu? Uma, uma na faaigoa i mea eseese, i manu ma mea eseese. A e vaai atu, e le fua se tapu. Ia, e faapena sau tala. E le lilo, e le lanu, e fiu, e fiu e toe faalalanu. Leaga ua tau le tā ia Samoa. Ioe, e soe sei lava le fao ua iloga lona tulaga i le atunuu. E fiu, e fiu e toe fai upu ma tala e toe fia faalelei le va ma le paia ma le mamalu o Samoa. A lea e fai mai, aua tou te palota mai. O le mea na tou o, a tou o atu loa ma tou o ai, aua tou te toe aia mai le atunuu. Ia o fea la o i ai? Ua uma ona fai upu ma tala e le mafai ona toe foi. Ua uma ona lalafa upu. Ia, pau lava lea, o le taumafai pea e faatoatoa. Stay focus, ia ma ave pea le tatalo e alofa mai le Atua e faataunuu mea uma o le faigamalo ia taunuu ma tini tauao. A o le tulaga o le sainiga seleni, Asiata, ia, lafo atu pea i le aai o finagalo. Lafo atu pea le ai o finagalo i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o lala ma papaaao i atunuu mamao. Pala le maa, ae le pala tala. Ae tu manu, ae le tu logologo i le faasausili ma le le mafaufau na lafo i le atunuu, ma o lo o faia pea. Tiga na na iloa ua tausalaina le Tulafono ae soli lava le fale o le atunuu. A le fai, e oo mai le soolala le mea lena, mea lena tau o le faamaualuga ia Samoa ma upu o le atunuu ma le filifiliga a Samoa. Ia, o si au tali atu lena Asiata i lau faafesili. Malo faafetai. Manatu, ia, o le a faaei uta lo ta vaa i lenei afiafi. Finagalo foi i luga o le polokalame, ia, toatele i latou o lo o sagisagi faamanuao ma momoli foi le faamalo ma le faafetai i le toa o le tai foi, aemaise foi o le faamaninoina o mataupu. Alaga e pei a le afio mai lau afioga, ia, po o uso a Minisita ma tuafafine a Minisita, tulou itu tetele ma le afioga foi i le Palemia, ia, e le mafai foi ona faagofo lelei ia tulaga foi o vaega o lo o faaluafesasi i le faafofoga mau a le atunuu. Lafo atu lenei avanoa faaiu taualuga mai sau saunoaga i le toatele foi o le paga Samoa i luga o lenei polokalame. Ma ua ou manatu foi ua matua taua lava le ta faatalanoaga lenei, le faitau fia afe ma afe o tagata i luga o lenei, i le taimi lava lenei. Ia, o lea ua faafofogausi i le talatalaga a pasina o lou finagalo. Ia, ae taualuga maia, ia, i sau faamanuia foi i le tapuaiga a le atunuu i lenei vaega o le afiafi. Faafetai Asiata. E laualuga ia te au le tuualalo na aumai nei le matou asiasiga lea na alu nei. Soo ai Tumua, soo ai ma Pule. O le tuualalo a le atunuu, ia toa le tai, ia lava le onosai. Ma o le tuualalo lena lea e ulufale i le faigamalo i le taimi lenei. Ioe. Pau lava lea, ina ia toafimalie le atunuu. Ioe. Talo foi lena Samoa, tatou iumaea faatasi, tatou pulupululima faatasi, ina ia filemu ma saogalemu ma toafimalie si o tatou atunuu. A lea ua outou vaai i le mea lea e alu, na ua outou silasila. Na o le Atua lava e i ai lona mana, e na te lauliliuina mataupu lea e alu i le taimi lenei. Taua faale-tagata, tau faale-tagata, a o le taua faale-Atua, o le taua lena e i ai. Faafilemu, faatoafimalie, ia ma nofo lelei si o tatou atunuu. O le tatalo lena. O se upu ua le tautamalii i lenei afiafi, faasoaso atu vai malu i puega. Ma e avatu pea le talo ma le anapogi, aemaise foi le faamalosiau, ina ia tatou lagona faatasi le agaga o le saili malo mo si o tatou atunuu, a ia maua le tulaga ina ia o tatou maua le toafimalie. Manuia lau faafofoga mai Samoa i lenei itula o le afiafi. Pea lava le tafa o le lalolagi o maua mai ai lenei faatalatalanoaga, ia maua lo outou soifua manuia. Ma le mafaufau le aufaigaluega aua lo outou tapuaia talotaloga aua si o tatou atunuu. Manuia foi le tofa saili aua aiga ma tama, tama ma aiga le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Manuia lenei afiafi Asiata, alofa atu ia Fuimaono ma le tatou televise faasalalau. Ma ou te tatalo atu ia oulua ma Fuimaono, onosai, onosai, toa mai le tai. Alie. Lea lava e faataumuaava le tatou sa i tatou lutia i Puava. E le o toe mamao ona tatou oo loa lea i Fagalele. Toafimalie ai Samoa. Tatou toe feiloai foi, nisi o tatou upu ma tala, tatou tatalo i le Atua ia maua le ola ma le malosi e faaauauina ai le tatou savaliga nei ma le lumanai. A ia faasoifua ia ma ia manuia le po i le faasausauga a Samoa. Alofa tele atu, soifua ma ia manuia. Ua Manuia le afiafi. Faamalo le tanoa i lau Afioga i le Minisita, lau Susuga i le Laauli a le Malietoa, lau Afioga i le Taitaifono. Tulouna foi ou tu tofe ma isi ou suafa tautupu, leaga o Samoa o lea e pa lana faafofogafoga maua. Talatalanoa foi i le aai o le tupu o Fonoti o lau faautautaga o le iuli, o le matua fanau o le matua Sa Fenunuivao vaeatu le tausiga a le aai o le tupu ma ona tu tetele. Ia ae taau foi i uta i tua foi i tausiga a Atua latou ia, ia, o oe o le puletiu atoa, o oe o le tupua. Ioe. O itu tetele tau tupu. Salafai, ia, o upu e fai i Finao ma ona tua le fetalaiga ia Lavea e lala Salafai o soa o le tamaloa. Ioe. Ua tele foi ia itu o oe o le vaimalae na falefa i ai Tumua, o lou vaa siitonu i Tumua. Ma le anoanoai, leaga o lea e faafofoga maua suli ma feoi o afioaga foi e latou te sapasapai ma mamae faatavae i ona fulu, i lau foi faasapilima i le tulaga o le tautuaina o atunuu ma le tautuaina o Malo, o lo o latou taputapuaia foi ou faiva. Momoli le faamalo ma le faafetai tele. Tusa ai foi o le lototele aemaise foi o le faamaninoina. E le tau selu atu foi, faafetai i le Faigamalo i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ua fai lava foi oe ma fofoga aua le Malo, ia ma le nofo a Kapeneta ma Minisita uma ma le Kapeneta i Minisita Lagolago ma le Vaega Faaupufai. Ia faafetai tele lava foi ua tumatie lenei afiafi i luga o le polokalame, ona ua maua se laolao manino o lau Afioga. O le matou foi tatalo ma le tuitui a Malofie, ia maua le tofa, ia, ma le utaga aua foi le tauavameaina o upufai o Malo, o lotou lea valaauina, o lotou lea tofi, o lotou lea faamanuiaga mai le Atua. Ia, faamanuia atu le afiafi foi i tulaga foi o le faasifo i tofaga i se taimi mulimuli ane. Ia, malu aao o le Atua, ia, maua foi se taeao o loloma, ia, e taitai atu le faigamalo i le soifua maua ma le lagi e mama. Ta faatofa mo lenei taimi o le afiafi. Alofa tele atu, faasoifuaina. Soifua Asiata. Alofa tele atu. Faafetai. God be with you always. Faafetai, faafetai lau Afioga i le Minisita. Ia, soifua ma ia manuia. Ia, faasoifuaina. Ia, lena ua tautai ae lenei vaega o le afiafi e pei o le tala i le polokalame nei ma le igoa o le polokalame. Ua togi foi o se seu ua lagatila le faatofalaiga a le Afioga i le Minisita po o le Taitaifono. Ia, ua faapulou le tualima, ua faamalo fai o le faiva. Ae le sili foi le ta'i i le tapuai, le faafofogausi ma le papae. Ia, faavaatiu o aau mamao ma vaatiu o aau loloa le tapuaiga mau a Samoa i lenei vaega o le afiafi, ia o lea ua faaiuta lo tatou faiva. Lea ua faaiuta. Ia, e leai foi se faiva e asa ma se maumau. Vaeatu lau faafofoga maua Samoa, o oe o le titi, o oe o le pale, o oe o le ula, o oe foi o le pele. Lenei vaega o le afiafi, taumafai lava ina ia auvatu lenei faatalatalanoaga i lenei foi afiafi o le amataga o lenei vaiaso. Ia, aua e tele lava nisi sa mataituina tulaga sa feagai ma le faigamalo i Samoa e le gata o Savaii ma Upolu i le tatou poloketi lava lenei. Ia, a ua ou manatu loa, tatau ona amatamea lenei vaiaso i le tautai ae, se i amiami faga ma amia tulia i le tata, tapa se finagalo o le Afioga i le Taitaifono po o le Afioga i le Minisita, se i faamanusina le alofa o le Atua i le poloketi ma le tamaoaiga ua faasolosolo ma faasoasoa i lo tatou atunuu. Ia, ae pei lava foi ona i ai, ia, e i ai lava foi lape o lauga ma tulaga, a o le ala foi lena na tau manatu ai e fesiligia si vaega foi na tau agiagi foi i tulaga o malaetia ma malae tafoua foi ma malae e faitau i ai le toaiga o Tumua i Salafai. Ia, a o lea ua manino auofala, ua faamanino foi e le Afioga i le Minisita, ia e leai lava se mea o gae. E leai, o lo o to a mea uma. Ia, o lea foi ua faafofoga maua Samoa ma so o se salelologa i tafa tetele, salelologa ai o le aiga. Ioe, ma e malamalama ma mamā mea i e loto mamā. Ioe, e fiu lava foi le au milomilo ma kau mamaina ai fua le paia aua le tofa tautupu a Tia ma Lua Manuvae, Tinousi ma Sua, vaeatu le Malelega a le Malietoa, Falefia ma le Falesalafai, le Logopule ma le Faitoaga. Ia, e le suia lava e tumau lava mamalu. E i ai foi lou talitonuga, ua lava tino mai o mea. Afai o la e Minisita o Faamasinoga le lupe faalele ma le taulaga soifua a le paia o aiga ma, ia, aemaise foi o le Malelega ma le Falefia ma le Falesalafai, ia ua lava lena e fai ma, ia, ae faamanino ai foi le faafofoga maua a si o tatou atunuu, aemaise o nisi o mataupu lautele. Ia, faafetai tele lava foi. Ia, i lenei afiafi Samoa, share le tatou polokalame. Like, love and share, faafetai. O le a foi se gagana ua le tautamalii, ia, foi siga i fuku, malie afenoa i lou finagalo, matua upu oe i lo tatou va nonofo. Ia, o i latou foi ia e tele ina faaali o latou manatu ma amio paa ma aumai a latou tala foi e faailoa mai ai mea o lo o i latou loto. Ia, e pei ona ta fai atu foi i le tele o taimi, fai mai le tala a le isi au toeaina, se e aoga foi le au, ioe, e aoga foi tagata faapena, leaga a tele foi le gamu lelei o le savili e moomia foi le faagamu leaga i le isi taimi. Ia, ioe, e aoga foi latou e faagamu leaga ai le savili i le isi taimi. Ae be happy tatou, pe ana ta fai atu. O upu foi ma tala, mau polokalame a ia tulaga, ia na ua saunoa mai le Taitaifono po o le Afioga i le Minisita, aemaise foi o tulaga i manatu. Faafetai i le Afioga ia Manufui po o le Susuga i le Leiataua Pearson. Ia leaga o tama matutua o faasalalauga, o tama tuai o le media. Ioe, ma tulaga o le faamaopoopoina o faafetai. Ia e palasi mai lava le faatofalaiga ia a le tagata aoaoina lelei ma le tagata e mata'u i le Atua. Aua e tasi lea mea. E mafai foi ona lelei au aoga ma pei o le maualuluga o tumutumu o niu, a, ia le maualuluga o ou faailoga, a o le sifi o lou le ola mata'u i le Atua. E talanoa mai lava foi le tagata poto, ia, e utagapoto. Faafetai foi. Ia aua tatou te apoapo foi i le pola e motu i tua, fai mai, ia, liai le paogo leaga o upu a le atunuu, to le maali e nanamu, liai le paogo leaga e talaia, ioe, kuia ai le lima, e le aoga. Ia, ae lenei afiafi, faaiu atu ai toe tuuina atu o nisi o tatou faaaliga ia, ia, aua ne i e misia le faafiafiaga matautia lea a le afioga ia Muagatutia Rose pia po o le The Rose Man. Lose Domenico. Talofa Club, The Mother's Day Bash. Ka fiola e le bash a le kamaikiki. Aso 11 o Me. Ioe, i ina i le le tatou fale, le club le Tausala. Ioe, Tausala Club i ina i Papatoetoe. O la nei ngā Sorry, Magele, oi ka fiola e ua ou sese ia vave le māngaia o le mea o lou le toe alu i ni fale faapea, ua e fesekaʻi solo ai o i e tau mai ai e moni a ua le toe alu, ua le toe alu Asiata i nei fale. Ae ou te tuuina atu lau lagolago i nai au uo paaga ma mae o luga o lenei polokalame. Ia, lagolago le faamoemoe o le susuga ia The Rose. Goodbye, England Rose. Ai foi la le Samoan Rose. Suta la le ulufale. Ioe, DJ Pose. Ioe, ma le Bosoi Band. I nā i le tausala, ia, si au uso po si au uo ia Seiuli. Ioe, o le fale faafiafia lea le susuga ia Seiuli. Ia, po o le afioga ia Laumea. Sani, i nā i Magele, afio atu ai i le aso 11. $10 ae ua logo mai au o le a i ai ma special prices ia mo lea faamoemoe mo oe le tinā. So fathers, take mother to this the bash. E tou te vaai nā. Ia, ma le susuga. A e alu atu foi e ke ua faafaigata, na o lou fai ia, ia, ia Moagutia po o Rose Domenico. Ua fai mai Asiata ma le tautai ai. E fai faalelei oe ma maua sou faailoga lea po. Ia, toe tuuina atu foi le tatou faasilasilaga lea o le faamoemoe o le Malisi i Otako. Ioe, momoli atu ai lau faafetai tele foi ia si ou uso ia Bishop Levi ma le faletua, ia, ia Malina e i nai Dunedin ma le latou vaega atoa, o ia o le Peresetene foi o le Marist Otako. Independent Siva i le 2024 i le aso 31 o Me. Lona uiga la, e muamua e afu i luga nei 11 i le faamoemoe a Rose i nai i Magele. A o le aso 31, Samoa uma lava i Dunedin ma areas e latalata i Dunedin, afifio ane i ina i le Town Hall, South Dunedin Town Hall, ta o le 6 i le afiafi till late, tou te eva ai i ina i le faamoemoe taua lena. Informations uma na ua avatu i luga i le flyers lena ma tulaga uma lava i uma ae foi a e toe PM mai ma e toe private message mai ia te au ma e faapea mai, Asiata se i e aumai lava faamolemole ia le a ma le a ma le a faamolemole. Ou te le fealualuai ma kagakaga informations o faamoemoe. Ia, tickets, mo sau tickets, ia, e te maua foi ina faafesootai foi numera ma contacts na la atu ina atu i luga o le tatou screen. Ia, mo lea lava foi faamoemoe i Dunedin. Na ua tuuina atu. Vaega uma lava na. Ia, taualuga lea ma lenei vaega o le afiafi. Alofa tele mo outou le atunuu pele loto soo se fai lau aoga laga o lele faatali mai foi si a matou polokalame a le lupe fofo i vao ese. A lea ua ou vaavaai atu toe 10 minute ona ta lea o le 7 e tatau ona ta le 7 ua ou i o. Alofa tele mo oe. Last but not the least, faafetai tele i e na lagolagoina foi ia le aiga barbecue lea na afifio atu ma tala atu aao le Aso Tola e ui i le kimu sole e le i faakafa ai le o atu o le au tausami barbecue. Big Mama ma le tatou vaega. Ia, toe faatalitali mai foi tatou i le faaiuga o lenei vaiaso. Lenei afiafi, Asiata, Falemalu, Piovaoliko. Alofa tele mo outou. Soifua ma ia manuia.